Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeto nigo enkare iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwata Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ngogotebya gosingo kuganiria rituko limanyikanete na Eid al-Adha eriengencho umono mwancho muligereria Happy Eid al-Adha eriteriga ri Islamu korende eriga nerieta riokorokia kose eminetinga statement ye go mwancho muligereria nigo eminetinga otware itu ijuma ere engia anemono ekiroba kurigereria ijuma yeke ngwanso na seki kose ritukeriga ningi kiagera ariabe kwa koba holiday aiga asense ya Kenya mwancho muligereria se edine ye Islamu nigo bono ababwatani edine yo bono bagoche tukeriga anemono una enchira eyemo yoko inyora enchira oyo manyakanete una Ibrahim gose Abraham father Abraham nyarete goita bakurwa eke ngwanso gocha ase o munguru omwancho mulige ekero father Abraham anyarete goita bangana nyare kurwa umwana oyo omomura una eke ngwanso nakige kogera abaisilamu gose bari ase edini yeke Islamu bagochengira ritukeriga na nigo bakuricengera wetera asenjera yowekeya enjera yogosanga kiriegeke babwate na amangana ikirania seritukeriga bona bono charity work gotarira abasani na boigo abamate omwancho muligereria ninche ko kwanera gose ninche komenta agose kwanera so bwagare ekero otwakolire enseme yiga ayekionga karibu sana na ndekera kwanyare gutwara holiday yiga eyene holiday abantu abange usaba Kenya abange batakagerete ikagera ikero kuri bona bono week yiga kira gochaka
rituko ria Jumatatu holiday ya renge korwa Sunday 1st June Madaraka Day bono nande nigo tore 6th June ekero toguchengira Eid al-Adha omwancho murigire utware ijuma ere ya masesenia ijuma ere eye omosaso kokose holiday yago esuguko yeiga ayarero enyare koba kokoretera amatunda gwikira chingaki ichia amaragoba korende ayo naya namange ntoyasange ase chingaki ichire bosio karibu sana nchenguru kwa Matilda Obaigwa na kirongo chaka kwa asensemo ikionga kubwaterana nere Jasper na Boigo Barnabas Ondari rinde tunyare gukumanya gusinyare gukumanya ayabereka ukorekana ase chinsemo na ne kirongo chaka kwa ase county ya Nyamira pono nigo serikali ya county yo ya Nyamira yanyare kurwa eira Hose kolia eira yoko chakwane kiabuna yanyare kolika abantu ose abasaye wetania chimi isano onaibere anemono inse iyo moroberio omanyekanite buna climate action program anemono oyo okorawa no morai bwense ikomancho moligereria oyore omo county commissioner kora ase county yo omanyekanite buna Erastus Mbui anyare kwera eyine nchereyemo erachukwane kia buna ebinto bitonchukanene byanyare korendwa naboigo okorigereria agose okotanga amabe ali agocharetwa no gonchoria kwerire kwanyare kubekwa abosio ase chinga kichiga murikito kro ase county yo Polkap Okara Norvotioro bunenjera yemo yowekirania kerenga ya serikali kwane kibuna abasaye kwanyorera bale emirimo County ya Nyamira netukunyara kobage kubaha emirimo abasaye abo bari gwetania chimisano nebere inze mu rubuli omanyekanite na climate change action oyora tukunyara kabago kubabwatani abasaye bari hagati emyaka 15 gwike emyaka 30 bunenjera yemo yo kugendera kulinda ebintu biria bitwetanaine kama mlivyosikia tarehe mosi mwezi huu katika hotuba ya rais ametangaza kile ambacho kinaitwa Climate Challenge Action ama Climate Resilience Management ambapo tunaajiri vijana ili kuweza kufanya kazi ambayo itaboresha mazingira yetu. Katika Nyamira tutakuwa na vijana 795 ambao watachukuliwa ili kuweza kusaidia katika kuboresha mazingira. Yule chairman wa Jua Kali alisema hapa tu na siku ya kufanya hivyo. Hawa watafanya permanently for 6 kwa muda wa miezi 6. Numurubuli korengana muno county commissioner we county ya Nyamira Erastus Mbui endreko bwagotebura tukunyara kabago gusira ebirengo bya mazingira emeyensiga ya Kenya asura tukunyara kabago kubabwatani abasaye bo baranyara ko bakole simekemete okurubura emembere resi egati yemeremende watakuwa wakifanya kwa samu na baadhi ya kazi ambazo watashughulika nazo ni za mazingira, kusafisha, kupanda miti, kutengeneza miche ya kuweza kupanda huko na pia kuboresha mazingira yetu kwa kusafisha mitaro ya kupitisha maji, pia kupanda miti katika barabara zetu na pia kufungua mitaro ya kupitisha maji katika barabara zetu na mahali zinaweza kurekebishwa pia ile inatumia kazi ya mikono kwa wingi wataboresha barabara zetu pia ili siweze kupitika. Eki ni gitambuka korengana mona Mbui ateberekera tukunyara kabaga kwa abasaye bagali emirimo elio kwegendereria asamagimabo. Hii ni katika hali ya kutafutia vijana wetu wenye hawana ajira kipato ambapo wataweza kupata shilingi hadi 500 kwa kila siku. Na kati ya hao pia kutakuwa na supervisors 27 ambao tuna prefer wale ambao wamepitia NYS kwa sababu tunajua kuna kambi ya NYS hapa Nyamira na kama hawatakuweko bado tutachukua vijana ambao ni katikati ya miaka 18 na 30 ili waweze kutusaidia katika hizi shughuli. Omweli oye nigo serikali chechi county cha Bolirigwe kweneke bunangolenda bale amazingira asokobwate amaragali ya serikali ya Rule bunenchire ya moyo gutanga ogochenchia kwelire. Ni mizo kuu ambaro serikali inafanya tuweze kuwajibika kama tutachukua hatua kila mtu kuweza kupanga vile ambavyo atashughulikia taka yenye inatoka kwake. Hatuwezi kuwa na kazi ya matumizi mengine
ili county government nayo ifuate kila dakika kuokota uchafu ambao tumetoa kwetu sisi wenyewe. Ginko ripoti ligetaseni kikia wanjite kia gitembe kuroigase county ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp Okara Elio kogendera kurinda ebintu bitonjukanaine niko bono omo director bwekiombe kia nema kura ase county yo ya Nyamira bono anyare kubasemia abamenyi be county yo banyare wetanga kura ase obotumeki ebwa masakara amanyakanete buna polythene kosa masakara iga yechi nailoni ayo serikali ya begete kose yanyarete gukana kura ase umwaka bwechiri bubere na 15 na ibereka ukwana ase erituko oria igoro obuyo Frederick Nambisia niko bono atebire masakarayo ne koso gutanga ugwetanga kuraso gutumika masakarayo nenjere yemo yokogendera kurinda liroba na boigo nonye nembeo eria ba Kenya gose abamenye ebechinsemecho bakoyanira omuriketo Fatigadi Gisemba nere orena mange omo director bwekiombe kia nema imeye county ya Nyamira Frederick Nambisia mokureire omonyamira aitange nobotumeki bwa masakara ayo atuguteretware amana serikali omwaka bwechibubire na 12 anene ase okubogoreria endagera ya murero onanigo obochenu bwa mwanyabantu otarikoba obuya. Tuache kutumia zile makaratasi zenye zilikuwa ban 2017. Nimeziona hapa town bado ziko. Kuna watu kadhaa bado wanazitumia. Ningependa kuwahimiza tafadhali mwache kutumia zile makaratasi because ziko na madhara. Ndio environment ko divide. Jaribu kuosha hiyo karatasi inawaka kama iko na petroli. It means it is made up of petrochemical materials. Akikuwekea chips ama kitu moto ina diffuse into hiyo chakula. Ukikula utakuwa na madhara baadaye. Utakuja kujua baadaye that hii kitu ndo iko na effects. Ensemo yaye omo county commissioner Onyamira Erastus Mbui ubasoroire omonyamira kurenda amasingira nonye korwase chinga cyabo wetirase ukoyebeka eubi amo eria ekorwa mugondo erio bayetumye ase okoroisia oboyo upo uragereri gesari yabo gokina. Ni mizo kuu ambaro serikali inafanya tuweze kuwajibika kama tutachukua hatua kila mtu kuweza kupanga vile ambavyo atashughulikia taka yenye inatoka kwake. Katika ile mahali unakaa unaweza kuwa na pit ama tank ambayo unaweka ili wakati gari hilo linapita linaokota kabla haijachafua. Ama iwe unaitengeneza inakuwa mbolea pale kwako. Kama haiwezi kuoza unaiweka katika hali ambayo unaweza kuipeana wale wanazoa hiyo taka ikiwa haijachafua kwingineko. Kubatikana na jaiga bamusabire umunyamira kurenda obochenu nonyenekero bari ase chichiro erio kubeka eubi ase ebwenerete. Ukiangalia masoko zetu huwa inarushwa kila mahali. Ningependa kusema kwamba usafi unaanza na mimi. Usafi inaanza na wewe ili tusaidiane. Jambo la mwisho ni kwamba katika masoko yetu kuna mapipa tumeweka. Kuna mapipa zimewekwa strategically. Tafadhali tupeleke hiyo uchafu katika hizo mapipa. Ingo ripota regatembe kurase wodi ejeiga ya township ejego toka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira. Kusukabusio igati yaba MC kurase county ya Nyamira abaria babeire bahokorera ebikaro byabo bya assembly kurwa ase chinsemo cha bunge mashinani nigo bono banyari kwemurungania igoro yokonacho gwekina guseke gambero konacha ekina buna oyore konyora omo speaker abo bunge gusoyu konyora ore omonogeri obo omanyekanete buna Enoch Okero nigo anyarete gotugutwa isiko asinjira ere kubwatia alichiko mwanjo murigera bagukwana alitukore igoro nigo baorokirie ogotago kigwa kwabo nekero bakuboria omona chebino monene asense omo subati Martha Koome anyare gwesona ne asengane yo elio kwane kiafuna abaraya bugose county ya Nyamira yanyare konyora obwene bwabo naboigo nigo baba mochirie egati abarai bali babiri bagwesona ne ase engane yo. Number 2, como
jaji olebinga kwana osebinga kwana ngako ruling yaya nebinga bana siasa bakona kwana. And this is the reason why for the last 3 or 4 days abana siasa bakona kwana nebinga bakona celebrate na government meaning okonya rango rwani warana kora tene justice ngando ba imsese mile county majority aba imsese 2022 wali patone petition na nene wato judicial service commission amano yo mujaji and the wali mo justice kome that the judiciary has become too corrupt even for the owner to see. Honorable Yabaro declared openly that had not decided on that question was based and therefore Yabaro being declared by the court as the speaker duly elected is contrary to the provision of our standing order and the constitution. And therefore, we cannot allow that the court can make consolidated judgment of what matters that are active in other courts. As it stands, with our honorable members, 22 of us, we are agreed with the judgment that was issued today at the Bomet court. I can say purely it's biasness. With the predetermined decision because of maybe the influence of Makako. And we want to call upon the Chief Justice, Martha Koome, that the judicial system is now becoming a playboy that everyone can interfere with. If a whole judge can take the words of a politician, the Senator Okomo Omogedi, and convert it into a judgment, then where are we headed as a nation in terms of justice? It is only the courts that we run to when everyone else is saying that we are wrong. And in our view, the judgment in Bomet is raw and somehow not considering all the factors that ought to be considered. Mwancho murigireria bono omujumbe bwe bunge ya Nyaribari Masaba ase county ya Kisii umanyikanite na omoske Daniel Manduku nigo bono anyarire ko yetogia budget y'omwaka oyoiga gusoma ko oyoiga 2025 gocha 2026 nekero akobora buna nigo ere yengenja mono anne mono ekero bono yanyare kubeka bosio okobwatoka weche siringi oika billion yemo goika million yemo echo chirache ko gokonya gusigusira obwagachi bwenyagitari ya Cancer Center aiga ase county ya Kisii nabwo hakumurikira egati y'ebintu binde binge bikwanire ase budget yo mwaka oyoiga nigo anyare goteba nigo ebegete amaganyo y'abakenya ase omostari obosionekera kubura enyare goitabwa buna erego erinde echikoba eyengenjo. And knowing that I come from Kisii County, let me highlight that I'm extremely happy to know that this committee has allocated a total of Kenya shillings 1 billion in this financial year for the construction and completion of the Kisii Cancer Center. Mr. Speaker, where we come from, we have serious cases or challenges in the areas of cancer. And with the plans to elevate the Kisii University to a full medical college, we are sure that this center will be a reference in the region and that it will surpass Homa Bay and other neighboring counties in giving or providing quality health care for our people. Mr. Speaker, I am a person who strongly believes in affordable housing. And I want to say that if there were any people who doubted that this country can actually change, they should come and see the new houses at Mukuru Kwanjenga slums. Mr. Speaker, I can assure you that in the next 5 years, we will have magnificent structures housing our people with quality sanitation. And it is in this light, Mr. Speaker, that I want to say and thank this committee for giving adequate resources in ensuring that not only shall we complete the ongoing affordable housing projects, but also that we shall have decent markets
spread across every constituency. And I dare say that these markets will be game changers because they come with proper sanitation, proper working spaces, places for mothers and children to rest, accessibility, safety, and security. Mr. Speaker, this committee has also recommended that money is set aside for the payment of the universal health staff who've been out here on many days. I want to thank the committee also for setting aside funds for the recruitment of the junior secondary school interns. Mr. Speaker, these are areas that, if well funded and well supervised, would make a big and significant change in the development of our country. Mr. Speaker, there's something else that many members have not talked about, and this is in line with the innovative way of securitizing the road maintenance levy, so that we can have most of our projects or road projects that have Mwancho kurigerea ase abarosia amachiko nigo bono umoseneta we county ya Nandi umuske Samson Cherari Gay bono anyariko mochia abajumbe nekiro akobora una nigo obabwate ogwanchereria anemuno nekiro banyariko kuboria una chibesa chirichi kuboto ko chase abagabana gusechi serikali chechi county chinyare egokewa nigo bona tebire yenenjere yamo abajumbe valigetie koyeria chi serikali chechi county nekiro chibonete ko chiko gendereria amagendero gusechi gwikirania amagendero au ase county chonsi emerongene na isano na ibere aiga asense ya Kenya. And as a Senate, we are going for mediation. It cannot be that the budget of Kenya is 4 trillion Kenya shillings, yet you want to give counties 401 billion. It is very unfair. And their only argument is corruption. Even national government, there is a lot of corruption. So members of National Assembly must be honest with Kenyans. What are they doing to fight corruption in national government? Because the only excuse is we need, and I'm disappointed because I supported the increment of 465 billion to counties, because I want more money to come to Mashinani so that we can fix roads, we can fix hospitals, we can buy drugs, we can get young people. That 4 trillion Kenyan shillings is a lot. So if you give only 400 billion to counties, you are killing counties. In fact, my proposal going into the future, we must give counties 50% of the national shareable revenue so that counties can work. So National Assembly, what they did there, they are becoming a threat to devolution in the country, because devolution must work for the benefit of Kenyans. And we are going for mediation. Our position as a Senate will never change from 465 billion. Because, and then one thing the National Assembly arguing is money is coming to Mashinani. Yes, it is coming to Mashinani. But the point I want to make, why don't you devolve issue of agriculture? Most of the money is still in Nairobi that should be given to agriculture in counties. Most of the money that should be in health is still being held in Nairobi. So we are encouraging clawback clauses. Yet the 4th schedule of the Constitution, under the functions that have been given to counties, money follow functions. But what happened in this country, we devolve functions without following it with money. Yesterday, chenye wabunge walifanya bunge is a threat, is an intention to decimate and kill devolution in this country. And I want to call all pro-devolution, led by Baba Raila Amolo Odinga and the president, not to support this move of undermining and killing devolution, which is a blessing. Mwancho murigere nigo bono omokonyi ebumurai wense omosike kidore kindiki bono anyare kuboria abarai una echine chingaki chowikirania amagendero ase abakenya kolende tari chingaki cho wakachi campaign na boigo kweligeria achikura nekero ari ngeko yakwana yega koro ase county ya Kitui kagenderete no murobiri oyo bogosira ebyombe ime yense. Wakati wa kukumbuka akina mama ni saa hii. Wakati wa kukumbuka watu ya bodaboda ni saa hii. Sio siku ya campaign. Ati saa hiyo ndio unakumbuka kuna bodaboda unawanunulia reflector ya shilingi 50 kuwadanganya. Na ndio umeona tumekuja hapa, sisi tumekuja hapa leo ambao tumekuja kwa mwaliko ya mbunge wetu Nimrod. Amesema sasa ndio wakati wa kusimama na nyinyi.
sio kesho, ni sasa hivi. Na sio kusimama na nyinyi kwa mdomo tu, ni kwa matendo. Biashara zenu tuwasaidie zipanuke, ziinuke. Saa hii hakuna kampeni. Ndio siku ile tutakuja siku ya kampeni, kwa sababu itafika. Tuwe na kitu ya kusema. Ile tulifanyia wananchi wakati hakukuwa na kampeni. Kweli si kweli? Na wale wengine wote tunawaomba pia wafanye bidii. Ndio tukutane hapo tushindane siku ya kampeni. Ni nani amefanya zaidi ya wale wengine? Kwa sababu wale watu wanazunguka hii Kenya yote, hakuna mmoja hajakuwa kuwa kiongozi. Wote wamekuwa viongozi wa ngazi mbalimbali. Kwa hivyo kila mtu atakuja na taarifa yake mwenyewe, ile kazi alifanya siku ile alikuwa na nafasi ya uongozi. Rais, usiwe na wasiwasi. Ate huku naweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali, kwa sababu anapenda Kenya. Na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya watu kutafuta viti, hiyo ni sawa sawa. Moja akuje ajieleze, kesho yake mwingine akuje ajieleze. Ule atapata ashukuru Mungu, ule atakosa angoje. Ama namna gani watu yangu ya kitu hizi? Mungetaka tukae na amani katika nchi yetu? Tupige siasa ya kuheshimiana. Ndio unaona mimi sinanga mambo mengi. Mimi tu ni mtu ya kufanya kazi ile Mungu amenipatia saa hii. Kwa sababu mambo ya kesho hakuna mtu anajua mambo ya kesho. Na hatutaki hii vurugu ya kusukuma viongozi kuchemsha wananchi paka kunakuwa na hasira, hamaki ya bure. Na mwenye kupiganisha watu hakuna kitu ati amewafanyia ya muhimu siku ile amekuwa kiongozi. Na umurai wense muske William Ruto niko bono agenderere kwegerera umuroberio ubwo kana chibesa uchase chi university au na boigo gosira abarukiwa bale ase university ime yense ya Kenya ayaiga nigo aringe ko yakwana koro ase ikulu enene litkoregoro ekero akumerana na barai koro ase county ya Siaya ekero baringe korawa nere omugavana we county yo muske James Orengo na umurai wense nigasingirire buna ango wika chinga kichiga ne university chinyinge kegima chasikiro aiga asense ya Kenya onye tali omorobero yo onyo funding model. We have also the student-centered funding model that looks at the ability of every student to learn. So it was necessary for us to organize that education sector. You know very well, whether it is the university in Bondo or the university in Maseno, they were struggling. If we have a vice chancellor here, they will tell you that the old funding model could have closed our universities. Because we lied to them. We told them we are going to give you 80% for every student, and we did not, because we didn't have money. We are now realistic. We are telling them, for students who come from vulnerable families, we are giving you 90% scholarship. The parents pay the balance. The student of Orengo and myself, we get 30% scholarship. We pay for the rest. And we give loan for the rest. I mean, it just makes sense. Because my child, I was paying 200,000 in a private school every term. I am being asked to pay 40,000 for a year in the university. Is that too much to ask, really? Mwancho murigiria wikirabo nongukorera ensemo yekionga korene nigongo kumanya ntarachi gosoka litukoria rero ekero ukonya kweburinga ekero kende holiday yeiga esugukwe yeiga abono nande ense ya Kenya yanyarire kubeka litukoria rero nereri nokonya gukonyorenga ogendere gutwara a very happy Eid al-Adha. Korende litukeriga neli akiri tukorie kengwanso ekero Abraham arenge kurwa omwana oye koba ekengwanso mwancho murigereria nasegeke egeka kerebosio ninchi gokoerera
egati yebinto biri ebitambukiro biri bibwanete kwimukiwa ase eritukerigo igo ntarachi kurigereria chigazeti ritukurerero nigo togocha kurigereria enseme yiga ya Eid al-Adha nabo igo manye obuya bwae ningi kogera egochengero ne dini yiga yega Islam nabo igo no gukonyoria onye kore ange ene buku yawo nabo kuigora edinde tuchigosoma igitabo kyobachakano igitabo kya Genesis chapter 22 verse 1 to 19 igoli tukoria lero esinginjo nigere holiday ya bene ritukoria juma rituko riobotoereru rituko abange baligeti gutwara omorembe ase chingoro ritukeriga naryo turachikoriga gose ningire chingake cha bene omwancho murigereria titagikano nye komiga gose 15 elio korigereria Eid al-Adha igo ngana boto kuchikosoma nonya ne Biblia ase egeka egekere busyo erinde tumanya kurigereria chigazeti chiracho no chiri kirarituko lakini holiday yaiga kerokende gochako ye chingira nainde omwaka ogocha yenda gutwara oburigererio bya ime ya Getembe TV. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bago teberie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'echikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyoma enyangi gusuko kwa kuyomino emijega au bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 07
0741499726. Amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanine bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tole boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubika sili bagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigeli ya Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 ase bego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira muretu mwanu ayenyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umunyuga tano egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo Keroka asamange nabugutira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke se ogwa esimu asiti namba 062588558 gose 0708330000 sigo ayirana kwenye obumanye eliwikilibaga ya sense yokwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas samo no guchingira ku mwaka muya. Iliwego kine mirubiri yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia mamogusi. Christian Mission Hospital yuko ringa ba mentire okolere bwa koba yokigima bonomba te CT scan yu yekerero ose latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na
Independence Unity HDU asabarire banyarekire bakurikirwa na konyora obokonye enero n'iki machine chikerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigereria asensemeiga bobwate ebengo bigoromono bobwate ensemeri dialysis you yekerero use the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibweba Christmarin nebwate ambulance as bokonyi bwa emergency usibwengo Nje Samarieta yongoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motendenio manene ese nyaktari yetu ya Krista Marian Mission Hospital asa nyaktari yetu ya Krista Marian niyo tuigore merangwa asa bantu nene mono omobusiyo karibu nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao karibu kero kendigio Krista Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyo inyora ni tokorwa amriogo nyasauru kubweni mwariganiwe asokonyoro kubweni rere ase omuchibungo asamekani amashauri para ekutira kwa kisi kogenda ngosi mabondo asamange bakirisi miase namba 0720266999 0791394904 Krista Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Ine kuri gyore enyumba yekerero yukorere ubunchi bwabo bya kengo ejiro yutukabumba baburabo asebunge yabumachogebo enyumbe ye nengia asubunchiriri buna gitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kulingana nukogani kwao tibweba nibwa amache wifi boigo nigo erita eye muchuka ase factory ya mati asamange kira as number 0721930180 0790211412 enyumbeye neao mipa Eduka yomo ya Uhuru Superstore Limited nero eduka chode ilikuwa tukachirangi cha Crown Point eyure company number mo eyokorose changimenye siga ya Kenya Prince nigo nyiraso isia ebiya bikomanya kwanza ngi ejo boygo chichi ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire Nsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduka nyega ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Super
Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirugo na boygo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira Gagi. Umwana yo boy, diganda ndango ichibeza. Chibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorere mwapo ichi wakali. Hai, bone chibeza kwenda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani. Kaki, horoje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi, ebirogo. Bieti gali. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James Onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutoka nigo bagutoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo ichi wakaristo na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi yenda mwapoi gagi nyasaye baba poli chuakali gagi egotoka alinsali tara chambiri gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri goli kwa sarense ebintu nago lire gagi poi chuakali hili gagi hili ngogongonya musio mubihili Polite bintu mlimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Asamatera yuko mubaka omunguru. Omwaka oyo n'omwaka gw'oguseseniwa. Eke nekyonka kya mwomogosi yora ayanayanda mange asobwamo yuwe kumbolele amaseseniwo Getembe FM ekyonka kya mwomogosi abasaibiki alikia makiaya Bono Link Up Show ni kuja kulizwe mbao kigima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sanlebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos Bakongolele emiziki bakwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kurwa sasaba wika ikomigro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7
Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borwere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborwere bwe sukari bo somo bero goimbe hypertension no borwere kera manyinga ko genda igure somo be. Walfit itosomete chinchereza to cyukorwa ya marwaire enjere ntangani itosomete ingendu nga conventional medicine, yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ingendu nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esokorwari ya marwaire. Nchilende ya gata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine. Tugutumia marioga akuruese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye mangana watika.
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo tugukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Ekeruye kiri Eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uwaita bogo tigiri radio nubuansu bukoigwa iwe una naole mese malonga rumba na mashabik numero video okole tuwasemule nere Polycarp Okara uchakira chinsa isaro libere chimubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kiama mugusie. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imejega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie vinde vige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikiri wiye masege munaba manyibaita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyiwikira abantu bange asobunge asamange onye kuganiti omurikiriwe nabukulika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp wosego yakisi migwitira namba 0741499726 Yobomboli umwanone kiririjane Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage ngetato asama bati aliaje chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na buigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na buigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na buigo na green ubutambe gwe mabwate yiga
nigo bokorengana amo nukunyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyaraka bo gutumika kinga gicu gwakeranya amabati yega ase nyumba yawo tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyaraka bo kwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango edukejega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetra seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi gusugo kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie vinde vige bono Getembe television network nero ego kwayega ashiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibaita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yobomboli umwanone Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje. Karibu sana mwancho murigirire elinde togendere no murobiriga abwetwane eyagetembe na konye na chikire gukumanya litukeriga ria rero ria Eid al-Adha na gukonya kweburinga yitukeriga nande buna na kumanya onyoko ne Biblia wange litukoria rero bakaturigiriri ikiagera engana egukwanerwa iga na pokweburinga ntubwate buna bono Eid al-Fitr ntubwate chinga kichiri chokwengata kwanyaranga abaIslamu bachire ase barachire babera umutinyo mugima obwoko engata lakini aseri tukeriga nigo rire special naseki nigo rigo kwanera ekengwanso kirikike ekia Abraham o ekero anyarete goitaba goitabero monene una nanyare komongwansa omwana oye mwancho murigire nigo ndotinga ene nabebegetega egotebanga ekitabu ya Genesis chapter 22 verse 1 to 19 lakini nga asigetabu ikika kyomo chakano ntogo chekorigereria kira ensemo korende ebibungo mbiraro turarigereria bike elio gukomanya ningige kogera abaIslamu bachengere litukeriga ayebuno mu Kristo no manyete nga litukeriga ndibonete ko ba eriengencho naseki kerokende abaIslamu bali begete ko ba special mwancho murigereria nekero nkorigereria ase igitabo ikyo kyo omuchakano egoteba nga omuchakano emirongevere ena evere egoteba Ibrahim okuborigwa arwe Isaka abe ekengwanso kaborigwa mwana oyo mumaima Isaka koba ekengwanso koro tuguchakemo oika ibere mugoika isato mwancho murigere na koro apo ninchi gotuma akiake rinde tunyara gukwanira ebibunge biga 19 nebinge korinde onye kubwate Biblia yao na wagosoma koro yemo oika 19 ere Genesis chapter 22 ose ekitabu kyomuchakano emirongevere ena ibere alafu osomeyemo goika 19 egoteba ekaba nyuma ayamangana ayo Nyasaye akabekira Ibrahim ogotemwa akamubekira ogotemwa akamurigereria akamurangeria Ibrahim na Ibrahim akamuitabira naho inde aiga
Nyasaye akamutebia Muire Isaka omwana oyo omumoima oyo bwanjete ogende nere goika ense ya Moria awo omorwe abe ekengwanso kyogosambwa ase getuna ekemo ekio ki ebyo ndakworokie naboigo Ibrahim akaimuka mambia chuni no mwana oye Isaka bakagenda goika ase chinsemo ekyo kya Moria kose ase ense yo ya Moria ase getuna ekio omonguru Nyasaye anyalete komworokereria kurinde no manyeto mwancho murigereria Ibrahim akamutebia Isaka anyare kusangireria chingo anyare gukora ebinto bibire bitatu babange na bali abaguchakuru ekengwanso kurinde ase chinga kichiga nonyo mwana oye nabakunya kumubulenga tata twanyorire chingo gotera nguriko gotebanga tata chingo ntobwate omoyo no muriro nkaye ngondiere togocha kungwansa na Ibrahim okomoiraniria nga omonguru onamanyete ekengwanso ngai ikerarwe na kero togosoma 12 egateba bono ekerorire Ibrahim anyarire kumobeka omwana oye Isaka erinde anyare kwimukia omoyo anyare kumurwa ekengwanso egoteba iga omumalaika oria akamutebia turamburira omwana okoboko kwao gose tumukorera ing'ana rinde rionsi bono namanyire nga nomorigete Nyasaye nainde narorire nga tondi neti omwana omumoima abo no mumalaika otometo akanyara kumutebia Abraham bono onye gwaitabire kurwa omwana ekengwanso bono narorire no mwirugete Nyasaye nande tobosa kumukorera omwana okende igionsi na togotuma kogenda gusoma 15 egotebanga omumalaika bo monene akamurangiria Ibrahim korwa igoro eria kabiri akamutebia omonene otebire netianeire inche omonyene ekiagera wakorire ring'ana eriga gose tondi neti omwana omumoima ase ogosesenia ningosesenia na ase ogokomenta ni mente ororeri rwao robe oronge buna ching'ena ng'eni cha igoro na buna omokenye ore engegu yenyancha na ororeria rwao inarobue emechie yababisa babo na ase ororeria rwao ebisaku byonsi byense nabiseseniwe ekiagera kwanyiwereire erio Ibrahim akaira na gocha ase abamura abaria barenge komo onsi bakaimuka bakagenda amogocha Berseba ase na Ibrahim akaba okomenya awe Berseba igo mwancho murigereria eyiga neng'ana egose kikiagera twarigereria eng'ana eyiga ebuku egose nabokonyora gitabu kiao egecheno gose Biblia encheno onyare kurigereria egitabu ikyo kyomuchakano 22 gochakeremo goika 19 lakini twasomire kebunge kemo ne yakabere gose gitang'ani ne yakabere nabo igo twatuma twagenda 12 nabo igo 15 goika 19 ekiagera tokorigereria ebinto biri byengencho Eid al-Adha litukeriga aye buna omukristo onye Islamu baguchingira litukeriga aye buna omukristo ikiagira bono ne holiday abana no bale ase chinga tuchetie emeremo osonye kubwate emeremo meremende yonse ya serikali chi afisi nchigo iria se amatuka ese litukeriga mwancho murigere aye ninki obonete gukora ikiagira tukonyara kurwa ekengwanso ase chinga kiechiga ndochenga ekyo kemurikire anamono ase egitabu ekiga gose ase egitambukiro kia Abraham wanja kumurwa Isaka koba ekengwanso nige wata God's command nga God tells Abraham to take his son Isaac, his only son nonye na isoko boringo muntu bonega ondebwensi eriogirite rikokotebingo mwana ori ogobwate oyomo omoro koba ekengwanso gose okore gento kindi gionse kiragire tuchikorora omwana ori ase amatuko onsi are gose gosaso bugima bwao naki orochora irere eng'ana yiga na tokorigereria Abraham's obedience bono tubwate point ya kabiri omonguru orure ogochika korende ogochika kwega nabo omonguru arakwana gose nabo omuntu arakoborie gento onyare ogukana Abraham's obedience akanyara koigwera na boigo the test of faith bono gotemwa okukwegenwa yani obukwegena okugena kwaye Abraham na kikongana aye bono mukristo okwegena kwao na kikongana God's intervention nga kero kiende kero kwarorire nga naborochi pia bintu byakongere lakini kiageranga nobwate omonto ori omanyete nga gwiko omoigwere asekera chinga kina nobwato kwegena nere
ekero yaikire nga kwanyari kwibwata gosokora kire gento ono moyo bugwanja ase omoyo bogoitabirana omoyo bogwanchane omonguru nande akanyara gwesonania asengane yori agamutuma umo malaika kanyara kumorokia nga ekero kurigerea amagega yago engondi niraro tubusa kumukorera omwana o kindi gionse kiagera okogotema nari kogotema narorire no nyegenete na sense mwende ngotebere a turning point. This event demonstrates God's provision and the importance of faith and obedience. Ngabono nigo ekoro kinga oko soanana nga enchira ikebungi kera gekurigererwa enchira ebintu bigwonchoreria ogotemwa gwekwegena na boigona kiamangana aranyare guchenjia ase igika kiregeke naki omonto aranyare gukwa amatemwa amake lakini oyu oranyare kubwa omwancho omorigereria ekiagera omoroberio nigo ogenderete ekigima ekero mbonete kurigereria chigazeti ase ritukeriga neri narigereria nga ekero abaislamu abaiga bagendete guchingira Eid al-Adha nere kebungu gose nere engencho mono bancho morigereria erinde tonyare gosanga nabarabu gosanga nabarabu asinchiraki ekero bagosoma Quran igenda tinari kunyara gosoma Quran ncho mwenye tingunyara gosoma se tingunyara gosoma Kiarabu gose enchire eri Quran erigire na ndetimbwati timbwati obusibore bogosoma tingitabiri gosoma Quran ikiagera ekenegento kire nonye na ase Biblia igomoncho murere nabo okomanya ninki obonete gukora ase eri tukeriga nande nabo ko bachinga kichinyororo bali bonsi bagendete kolichingira na asensemo yende tokurigerera nchereki oranyare guchingira ri tukeriga ria Eid al-Adha okoboria nigokore gocha ase bari apona bono bari bakorichengera gosonyo kwegenete ngari tukerigane holiday nchereki oranyare korichengira ntobwate bingwanso au oranyare korwa abantu nabo bakonyenya apona bono chingondi abantu banyenye chombe eritukeriga abantu banyenye nonye enembori gose engamia ndochene engamia na bebe kirega and distribute a portion of the meat to the least to the less fortunate ngabono nabo konyenya kende yonsi togochaka emboli ntobwate ngondi engombe bakanonye engamia na bebe kirega nga ekero kwa yerosire nabo mokonyara gosamba buna bono nchire mo yokorokia ekengwanso kali abantu banyare kuria enyama ensambe nabo igo onyare kweneke buna wasangire nabande tobo omonto tabasa kwegimeri ayega nayo unga ine nchire mo yokonyora okwegena akuria Abraham abwate nabo igo ebitambukiro biri anyare to kwenekia oimokirie elio goikerania okuboria akwahiye enyasaye mwancho murigereria abo nonda chigutigera engane eyo kiagera nga tari bonsi baguchingira ritukeriga korende asa ayori bwegenete egitabu ekechon gose Biblia nabo kugendera kurigereria engane yi nabo gosoma mugano ye Abraham na komanyirie kitabu gya Genesis 22:1 verse 1 to 19 erinde onyare komanya yo asinchira engikirano togotigana na Eid al-Adha mwancho murigereria ana sinsemo yende ndochenga aiga na bange bagende tugusanga buna bono Jack Marion oyiga akwerukanga former Kisii governor Jared lakini tari mangana emanyitinga kiakare kwerukanga former Kisii governor korende Jared mbia mono sana so kubo imeyo moroberio ntubate pilipili hoho Kingbon David Omois kwerukanga Omoisie Parasite ele mwache alivyo Barnabas Ratemo Edwin Machabe Raim Asel na ntubate Eric Magare Nyamweya Edwin Omwenga The Noise Boy Embogo Rogers Anyariki, Fred Zakari, Ruth Pasi, ntubwate Diuke Nyakundi, Bonventure Mobisa. Likati yabari basangete aiga se kulika riuko Rogers Nyariki na basoete ime na abande abangi kima akotebanga amo na Kemi Phyllis, Anthony Ragori, Kerubo Opande, Elvis Opande, Ritunda Green, na abande abange kigima. Edwin Omwenga watapokorwa Kiserian Dam, present and watching live Matilda Obaigwa. Mbia mono sana, na pogo ntag chinse mechicha Facebook, okonyora buna Matilda Kemi. Gonyo koligeti omuroberi oyoiga, na poligeti koyonyora sinchira ya online, Getembe TV, nore eye masemo. Na pogo ase page yane ya Matilda Kemi, na rona bokonyara konyora. Link korwa roro. Na bana
Barnabas Ratemo agotebwa kire ya Matilda Kemi ndoche bunere na bantu agetikima agotebwa kurwadoa Katari goika aseito Nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Onchiri agotebwa babo Joshua Mbuya Tirimba Joshua Nsongo Isaac Omweno Victor Mondo Mienda Jared Orure Matureti Sheila Kemunto Salome Onyoni Lydia the mother Roda Ruth Kemunto ndoche na abange sana eti mwenene Oyega Barnabas anyara gosoana brabo Eric Magare Onyamweya agotebwa kuranya misaro bubasi pamoja na Emmanuel Nyamweya Junior. Good morning to you. Edwin Machabe agotebwa kura eskimu borabu moturumensi Ponsarigo begi nonde ime yomorobere abaiga baso ime yesho hata Zablon Onsarigo begi Mama Helen ngatatu mabo Zablon tatu mabo Zablon Onsarigo Mama Helen Nyaboke Yukabeth Bochere Bella Nyaboke na bange na mbuya omono kigima soko nyora akosoa ne timu enene timu mbo kigima ase omoro Bonventure Mobisa agoteba korwa mosocho no areme Fred Zakari agoteba korwa bobasi rongo bwakire buya na Dennis Bere agoteba korwa bo mariba Morambo Kebwe tuned in mbuya mono sana afiga babandos mwitu koranche mwancho muligire akira kwanyole bakotomera chilink chiri tuchiayerera ndotinga mbarayiga barabata kubwatia machiko barabwekera sekero niko baso agali hanyora babikire link nga bandos mwitu pilipili ho agoteba kora chinsemo chatimani Eli Mwache Alivio akoteba he is following mbuya mono sana Charles Omondi please chilink bune chigana Keshle inyabe chilink bune chiga mogosha echine egento kirabasa kube kumoncho murigereria ase akongo nande okubori ngabotambe chilink echenje banete kubekwa ase a page ukose a platform obune yega korene omoncho murigereria na sense moyende ndochenga mumanyi na tema oika aiga goso imeyo moroberi agotebanga good morning obaigwa Kenya yaito nenkongo abarai nkona kungaina bari aba Kenya oyo mumanyi na Zipora oye agotebatika boke ni timu yaye bunabotambe baboti so babo Promise Morara Ochoke Machoka Nyamoya Bwiramani na ekera agotebanga arako bolinga gotera kwa akubolinga gotera kwa nyanchono ringa onye tumwanjiti oyo mino liro litokonyara kumwancha Nyasaye oyo mumanyi korochise mocha nyanchono ri kwa gane nkoro sana mumanyi gotera kutimaitinga chingake kochira toke na bokonyara ko bekerwa mbuya mono sana soko ba okugendera koba ime iyo morobere na asense moyende ndoche Purity Kwamboka araiga ukuru kwa Purity Kwamboka Emmanuel Mwaga Edwin Omwenga kuna bona Edwin Omwenga watabakuru Kiserian Dam present and watching na boigo Purity Kwamboka Gertrude Omweno nabange mwancho murigire onye tina nyara kumirana naye Clifford Auma Paul Obuya na boigo etimu yende bia mono sana gendera kusanga nje ase umurobirega bwetwane yagetembe korende ase chitage kachinke echire bose mwancho murigire tokonyora ikimanyererio ogie chigazeti eri tunyare kurigerea chigazeti cheri tukoria rero asinjira eri yo wime Karibu sana asensemo ichi gazeti vunabotambe gazeti ya The Standard ya Daily Nation na boigo gazeti ya Taifa Leo no chire aiga kerondoche mulikerete amangana nene muno ayo agendrete ime yeserikali ya bono na asingincho yebiro gazeti ya The Standard asubwango yondoche gotebanga end of a free education yo ose erioneringana linene kigima ase gazeti ya The Standard egoteba trouble ahead January 6th 2003 the day
chaos met hope across Kenya. Public schools erupted as President Mwai Kibaki declared free primary education for all. Now, boygo classrooms overflowed, teachers were overwhelmed, and the budgets blown. But for millions, it was a dream realized. Nga abono nekero tukurigiria niko obokongo obonene bole bwarorekanire gochakwana kiwase amatukare bosio ase wizara yega yechisemi yagera nga ase omwaka chitariki 5 omotinyo mutangani kigima omwaka o 2003 atugukwanire miaka 22 years ago 2003 gwikira chinga kechiga naryo oyo ringe omuraivensi ase chinga kechomoske Mwai Kibaki anyarete gutangaza rasmi nga nigo amangana yegose nigo chisembi chirache koba chiskuru choboroso gose basic education nigo erache koba asinchira eri engusu anamono ase chiskuru choboroso nigo amasomo onsi arenge aboroke obonzi nigo bale gusoma bagochaka gusoma batari wakanera afunkuru mwaka 2003 lakini kira tukwanira ase chinga kechiga ndoche ekeregote ba trouble ahead. Where is the trouble now? Egote ba decades later that a dream is fading. Education officials blame chronic underfunding and rising costs. The return of school fees is looming, and with it, the risk of reversing one of Kenya's boldest social gains. Nga bono ekero tukorigereria emiaka 23 bono ekoera moncho muri ose emiaka 22 bono yanyare kwa kanse nigo nande amonchoriria chakire kororakana ekiagera bono aba Kenya ogosemeria kwabo nigo gwachakire gokea ase wizara iga yechiseme naseki nige kororakana nga wizara yechiseme nigo kende tokonyora omochando o underfunding and rising costs ekeiga nga bono chibese chikubo tukocha se wizara echisemi nigo chikonya wakeigwa ekero ase ekero na boigo nigo ligori irie bintu bingi ane mono kirukurigense mo ya masomo ligori rirorio ligenderete gukina ligori bono irie vitabu chi uniform ebintu bindi bingi bigodele na mangana yeskura na mona ase chiskuru cheche primary okonyoranga ose ase miaka emengi yaitire nigo kwakanyorenga barukiwa niko pagotuma chibesa chinge chisiringi 50 cha matemu siringi mpaka 30 mbaga tumire kwatumwe 200 ya matemu kolengana kose kubwatekana na matemu kya yega gochigokorwa lakini bono chiskuru cha serikali chio boroso ndonye nabo bono nigo ndochinga abo iboli mbabwente kwibanga kigima ikiagera nigo yarorekane buchasa matukale bosio nigo barache koba bagwakana school fees egoteba 60 billion. The Meli-led committee demanded answers from Uganda on the government's plan to bridge about 60 billion pending bills owed to schools for over a decade. Bono nga withani miaka 10 bono ekoera nigo nga ange miaka 10 ekoera bono nigo chiskuru chibwate serikali bwate amadeni ye chiskuru au aiga sensi ya Kenya 60 billion aina madeni serikali bwene wakana chiskuru nekero bono ndo chinge kamati neraiga yanyarire gukora okwegendete ko muburia mwaziri wechisemi Muske Julius Migosi Ogamba naki abwenete ngaki omochano wega orachikoba agogokorwa na asisemo eyeiga nebwate enkwana yaye omuraibwense omokoro onyesae abekenkoro yaye asi agia nige gotebanga my fellow countrymen during our campaigns we promised to bring into classrooms millions of young vibrant children. I thank all parents who have seen it prudent to take their children to school under our free primary school education policy. The late former president oyo Muske Mwai Kibaki kirate betenga bono neribia abaiboli bonsi panyare kwenekia abana babo babekirwe ase chiskuru kiagera bono chisemi aiga nigo otwanyare tekonyora mangana tumanete gwikira chinga kichiga buna free primary education. Na asensemo yende omo waziri wechiseme Muske Julius Migosi Ogamba niga we are trying to think outside the box to see how we can fund education in this country.
In view of the constitutional provisions, it is going to be difficult to offer quality education if we don't get a solution to the underfunding of the sector. Ngabono nigo ba ewizara yiga ekotema kuligia chinchira chinde chionsi eranyare gucha kwenekia abuna yanyarire guikirania gusewakana amadeni ayo agenderete gutwa guse ayo ewizara eyo egenderete gutwara akigima gucha ase chiskuru bono nigo akoteba ngano nyenere na baroche amangana ega underfunding usuko bwatu kwa wechi pesa chitaiseni nigagendete kuba omuchando kigima ase wizari yo yechiseme magano yinyore ase obukirano page ya kane gazeti ni ya The Standard yerituko riarero ekoteba end of free education near as a funding drops chibese kero chigendete gokia chikubwatu kwa uche gusira aborokiwa bono nigeko rokia nga nigo amangana ega free primary education arachikoba egento kia matuko aetire gusa a thing of the past omwancho morigereria igo nabo gokuborenga onye kore chinsemo chiri cha YouTube nyara kubeka e comment yao ogari nabo omkonyara ogokonyora igo oigwete amangana free primary education bono nigo erachikoba a thing of the past ikiagera ekero asikero chibese chigo so ase wizara yechisemi nigo chire chinge kero kurigerio mubaro bwa baro kyo bausasi chiskuru cyo broso chinga kechiga ensi ya Kenya nerente nengo ensi ya Kenya na binge omo subati obwate abana omo subati ore na binge obonda abana bakwibura ase amatuka yaiga abana nabange kigema bagosasi chiskuru baganeire gosoma lakini bono ekero ewizare gakwanyoranga ango chibasa chinyinge nigo priority ekobeko gucha sensemo ya masoma namuno kura ase chiskuru cyo buruso lakini bono nga abona nde no chibesa chigendete kona cho kwanyoranga nchire oro chikurusi waroro bono nga nande mbanyale tukona cha chibesa guse ase budget chibesa nchire chanyale tukona cho kobwa chiji kogenda ase chiskuru chinyale goswa ase oko oligereria guso wakanira amatemu ari ye serikali amatemu ari akegose Kenya National Examinations Council mwancho moligereria ningana yogo kumekorende no kuboria waitonga serikali use wizara yichisemi yare wanja enyare kuligereria enchira eranyare kokonya elio barokiwa banyare kwenyorera chisemi chiabene nase page ya kabere ekoteba Rose Njeri, my harrowing 4 days locked up in police cells. Oyiga nori nyari tukoigora omutandao usakanyara koligia a platform yo wanchira aba Kenya gusanga ebirengero byabo igoro ye finance bill yo mwaka oyiga 2025. Rose Njeri bono nigo anyare kwerra igati ibintu biria iteire kare abosio kose kasibire ase amatuko ane mugano yiginyore ese page ya akabere kore no kunya kuborenga kero gutumye umutandao yotumie ebuye kiagera bona ase serikali yaikire nabo egukubwatia nga kichinde chonse ere nigondo chega iganigo agwechanda kigema agweitia gakuboria I never imagined that creating a tool that could help citizens understand about the budget could land me in custody. Tina manyetenga ekirona ari guchaki gentekega nkoche kumbeka kiarenge ase akongwa yega nigo ndo chago tebua nga she's violating the Computer Misuse and Cybercrime Act. Mwana yu page ya kabiri gazeti ni ya The Standard. Governors beat MPs in battle for 10 billion shillings roads maintenance kiti. Ndobwate fono aba governor niko banyalire kweruhanira kigima bakuboranga chibesa chiabo ekosike gancha keri chibesa njire bakonyora chasike gancha gechi county gechi bilioni 10 elio ko chopo bonente konyora elio kwene kiabuna chipara chabere chikoroswa ase oko maintain echipara na boyo koroswa wechipara ense serikali yechi county onondo chinga aba governor nonye konya abajumbe bakandinga chibesa icho chinyare ko nchibasa kubatu ko chase serikali ye county ngekiagera niko chigo kurumwa ekero asekero ndo chinga aba governor nigo obanyarete ko ikirana kusiko nyorera obubwi after hours of back and forth between lawyers Peter Wanyama and Awad Mbarak on whether governors and MPs could sit and talk their way out on the roads maintenance money impasse. The county chiefs finally had their day with a win. Ikobanyalete kwenyorera obubwi. Na sinse mwende ndo chikurwa se county ya Busia nebwate
mwancho mulige county ya Busia nebwate Mary and Joseph nga Busia's Mary and Joseph draw in pilgrims from entire continent nga nigo abaiga babere banyarire koreta use banyarire konyora omunguso banyarire utwara omunguso kegima guchase abantu ensengima egoteba nga ebwate Mary na Joseph mwancho murigereria tintaiti gukwanira amangana yo sinchira ayo bwimekigima epeji ya gatatu igonyo ko rigeti kumanya amangana yo anene mono oyegedini umete ntubwate bunabono ntwabwate Yesu wa Bungoma na buigo kura sensemo ya Western Kenya babere bakora chinkuma ase amangana ega yo gutwara abantu bare omubwekano babantu bare ase ebuko mwancho murigereria na ase peji ya gatano narimo egotebanga State House talks Mark Orengo's silent shift to Ruto Raila win. Pono ekiro omo governor we county ya Siaya Mosque James Orengo anyarete kura etimu yae kura se county yo ya Siaya gocha se ikulu enene litukoregoro igumono ya orokire ngabono nabo achinjire birengero kigima koswa ime ya serikali kusugwitabirana no kubwatana kwa aye Mosque Raila Odinga nabo igo Mosque William Ruto. Kindiki defense record ahead of president's visit to Ukambani ndoche oyo igomukonyo bumrai bwense Mosque Kithure Kindiki nigo agendrete konya gote makoro sienchera goso oboito obwae akonya kumu aliganiria nyumba Mosque William Ruto mugano uyu enyore ase page ya gatano onalimo ekonyoria omugano wa Biblia gotebanga sauti ya Yohana ilitoka nyikani egotebanga tengenezeni njia Bwana apite ono Kithure Kindiki nigagendete kwarigania nchera ya gotereria ase elinde ekero murai bwensa gosoase chinse mu Ukambani etokenga aba moitabere nyoranga kurasa nse meyega ya Ukambani tobwate Mosque Kalonzo Musyoka hoibono nere ekorokananga nigatindite kurasa nse meria upinzani kigima bono mbate nkote mabare korigia enjera baratereria ebintu gose baranyare kwarania ebintu ane mono ekerondo tinga nanyarete goika ase chinsemo chiria chia Kitui naringia ase county ya Kitui ritukoregoro ekero agendete no roberio ye gose program eri yokogendera gosira ebyombe na ase nsemo yende Treasury's no tax spending plan raises eyebrows on hidden levies ngabono no ziri bweke kanchege serikali Mosque John Mbadi onyarete kotebanga akiro tukurigere finance bill yo mwako nga usase budget yenga chiva bangote yo enya yanyarete koba ke komentwa ni gobono abakenya bange bego sirikiagera encherate yo na nde serikali yigekero ko yirigirenga niga bakenya bange bagukumyanga na ke serikali yetanyare kubeka amachiko ase ebango use amachiko igoro yebango amaya anemono ida okomenta ko ebango use komenta ko ebinto binde ebyo birachiko Kenya okorwa kwa bakenya. Whatever experts warn a finance bill 2025 could hurt Kenyans' incomes and spending power from July 1st. Ngabono nigo yarekane nga kerokende ebangonere ere abakenya barachiwaka nera gosechipesengire abakenya barachiwakana asinchira yabo bisi kyagranga korokana obwasi okutibo iyo anemono ase budget yega ose ase finance bill yo mwako yoiga na Mbadi outlines plans to reduce budget deficit and manage debts. Nga omwaziri Mosque John Mbadi niganyare kubwa toka igati bitambo kirobiri barache koimukia erikwanekia banyarire koichoria akose banyare gutuba umugwa uri otigarete uri ugochiko toka ase budget yo mwako yoiga nabo igo naki barache konyara korigereria amadeni naki amadeni aragendere gwakanwa ekera bakenya batachie komigwa kigima pidi ya gatano na gatatu na gosikabosio state unveils new rules to boost civil society checks serikali ne bwatemerobere iyo kwanekia na kirache korigereria ebyombe gose civil society groups aiga asense ya Kenya na kibono obwasio kuburache kwaneki waroro nabo gokokeania obukurumi na Kenyans to foot a bill for Adani as state ends a deal ngabono niko ndoche engane yega ya edile ya Adani wono
yanyare koera usengane yo nkoera egoche mugano uyu nyora se page ya kianda rimre nyare ko yosoma ase injira engikirano kigima court blocks quest of MPs to retain CDF. Justice Lawrence Mugambi directed that the MPs debate the bill seeking to entrench CDF into the constitution. Bono nigo ndoche na kurose bigambero nigo koti usikigambero kyanyare gutanga ukuburia kwa bajumbe na ikiganja kya MGCDF kenyare kubekwa kusikiganje kiga kya CDF kenyare kwanchirwa akobekwa ase ekatiba kirondo che omonachie ebina omonenaiga omonachie ebina omonyekanete muna Lawrence Justice Lawrence Mugambi anyarire gukana nga injira aba bunge bagendete kwigira ekiganje kyo magana naroro abonete kurigererwa but they cannot hand it to the president to assent it into law until the case on the legality of their move is determined. Nganonye abajumbe banyare gwetia nga maine CDF nkebonete kubekwa kusomuswado ino bonete kubekwa koba lichiko omuraibwen sita kunyara kubeka ese ne kiagera ekigambero bado nkiranyara kukura ekina ekyo page 10 onyoro mugano oyo asinchira engikirano ndoche oyo ga professor Ngugi wa Thiong'o bado nagendete kurigirirwa kigima. Professor Ngugi cremated in US as family says that was his wish. Ono nigo anyarite kubekwa aria asinse ya United States of America gosinse ya America no bono anya umubiroye onyarite kugacho for life mancho murigiriria nga uko no kukwaringe okugania okwaye ikobono ngano akubekwa ari ase amatukaye asa matukonsi na ayo naro ari ase gazeti ya The Standard eri tukoria rero na ane kirongozi kabusio gazeti ya Daily Nation. Gazeti ya Daily Nation mwanya getinge nibwate engana iga engana ekubwateraniti yaye kose engana ayo mwancho murigire oragani ko urigereria kose kotegerera asinchira eri eyo boikirano kigima. Matiang'i quits a World Bank job. Omoske Dr. Fred Matiang'i wononigo anyarire gwetigia emirimo kurwa ase World Bank mwancho murigirira ayo nkorengana ni gazeti iga ya Daily Nation igo ndoche gotebanga a former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i has given notice of his exit from the World Bank, signaling his imminent relocation from the United States ahead of campaigns for the next general election. A powerful minister during President Kenyatta's tenure. His candidacy for the top seat is being fronted by the retired president's Jubilee Party. Waziri onenge omotingu kigima wechinguru ase serikali ya Jubilee kose serikali ya eta nigo bono ndochenga agendete gosirwa kigima ni kiamikiga ya Jubilee epeji yakane ni ya gatano. Dr. Fred Matiang'i nigo bono anyari wetigia kose kuresign kurwa ase officially onyari wetigia emirimo ege ya ye kurwa ase World Bank kose venkienene yense political bag. He has joined opposition leaders working to dislodge President Ruto. Bono niganya reko so asense mo ya opposition egati kusukubaterana na bari ya opposition elio kurigerera buna barache ochenja eserikali timeline after 2022 polls ne bwate aiga negendete kurigereria ne murikerete ebintu ao kurwa obochori obonene bwanyarete gukorekana ase omwaka 2022 egoteba January 31st, 2023, re-emerges to mourn cabinet colleague George Magoha. Dr. Fred Matiang'i nari anyarete kuruka agacha kumurera oyo kabeire mwaziri wechisemi ase serikali ya eta kosekero. Dr. Fred Matiang'i anyarete kurwa ase wizara yechisemi akamotigera George Magoha ono akero tuguriyo mutinyo mutanganikera ukoera umwaka 2023. Dr. Fred Matiang'i akanyara kuruka ili kumurera Professor Magoha. February 8th, 2023, siege on his current home by armed men believed to be police officers. Na nyarite gutarerwa asinchire tare ngingia ase nkayaye eme ya Karen eme ye county ya Nairobi ase mutinyo yo kabere nabo igo na nyarite ko rigereria
mbakwanirite na kianyarite guswa ase court na boigo nanyarite koba summoned ase gusukubo kuborigwa ase kiombe kiri kiwa gokora obotuki aiga asensi ya Kenya gia DCI nanyarite kwiraniria amabore ase mutinyo gatatu mwaka 2023 na boigo akanyara gosoka mutinyo kane na ndendo chinga July 13 2024 signs a contract with the Canadian lobbying firm Dickens and Madson to prop up his presidential candidature ahead of 2027 general election nga ase umwaka ita mutinyo gatano na kabere na nyarete kukwana gusokora ukoigwana ne byombe aiga ikiombe buna bono ikiombe kiga crossings ya Canada kanete buna Dickens and Madson Kenya kurigereria enchera umete bakurigereria kwa pakotware kiombe koro asensi isiko kiranyare gukokonya komanya naki ewetha eri ase amangana agisiasa bono akanyara kubika essay kero amangana yo achagete na boigo kero tukurigereria iga April 29th mutinyo yoiga yani mwaka yoiga meets opposition leaders omuskeriga Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua and Eugene Wamalwa to plan a coalition banyare gukora ukoigwana bono ndoche chitariki ibere mutinyo gatano akanyara gukora homecoming gusagatara guchaiga soro ngoro agusi na rigete iga akanyara gukwanira abakenya crossgate kia Gusii Stadium mugano uyu ni goro mutambe sana umwanchu murigire kuri ndo nyora page ya kane na boigo ya gatano ogwenga ekiro egotabonga Matiang'i resigns from his World Bank job in big political gamble ono siasa nigasoire siasa imeka visa ekirobona yari gwetigia emirimo eri official nande nabo yari kunya gotebekana mutinyo staff no goikega Dr. Fred Matiang'i ngo resign are korose World Bank narayo are page ya kane ne ya gatano. Day Uhuru rushed to meet Ngugi after Raila made a dramatic move. Ndoche iga nga Ngugi wa Thiong'o ndoche chinga kinchiroro umuske Uhuru umuige Kenyatta anyarite kuminyoka kose kwayira gucha kumorora Ngugi wa Thiong'o mwancho murigire na bondo chibicha chabo agabo nekiro bagendete kumurera Ngugi's quiet cremation and his wish not to have a formal burial ngabono nigo okorengana no kugania kwae ose wile yae na boigo na bwate wish nga ekero akwa nigo umayiga to basa gokorekana omonene na nekero korigereria amane yoiga no murai kero kende umurikyo yo kware gukakira nga umayigo ye bo mwari gusema tanga ni kare gucha gokorekana abe buna na matanga ararau a state burial kusaringe gucha kwegwa eshere enene kigima korende nigo niwe bukiriru nenka yae yakorere korengana no kugania kwae page ya kabere na bwige ya gatatu nyoro mugano yo asinjera engekerano nasese moyende ndocenge gati yebi ebingese mbiraroro kero tokuria samangana yebango egota 42 levies killing tea sector says a senator pono agriculture egota tea is one of Kenya's largest exports kero tokuria echae nero erigati yebi meribire abakenya abako otoma gucha chinse chisko byareta chibeza korende pono niko yarorekanira nonye ekero abajumbe kusebali bakorosia machiko bagwetie miswada bali kuchibaligereria muno enchira yoko konya gosekotema kogendereria na bwigo gusira obolemi ibwechae mwancho murigere watabanga treasury CS defense government says several incentives are given ngapono nigagendete kwigira kimanga nonye bitambukiro bimukigwe bitaragoki nonye n'abaseneta nigo bono yarorekanire omo waziri bw'ikiganja serikali agendete kwigirira serikali Orengo's State House visit unlocks multi-billion shilling projects for Siaya ngabono itaro yuko chase ikulu enene manje muligere ngukubulinga kuru ase county ende yonsi lyombo tikuru ekeroroche amatukaya ega noroche buna umolindo gesiasa okogenda umoske James Orengo obeire kagotoka aya kubeka che wasika ko make headlines ase amatuko amange kigima anene munasumwa koyo iga asekelinga atarabaga kogokero kubwatana kwa sokorosi kwa broad based government lakini ekiro yegete bono akarora amangana agendete gukorekana ase chi county chiri chibwate orwembere liko chase omurai wense nomone kero tukurire county ejirani ya Homa Bay
nigo mugavana James Orengo anyarite goteba ngayaya tikunyarikana guika arige timu yae aike ime ya State House anyare gukwana n'umurai bwense erinde nere anyore ubuya kusateme konyore gitari kurwa ase serikali bono ndochinga a multi-billion shilling projects bono kusinga amiroberi aonere gochigwikirana ime county ya Siaya timanyanga ndobwate mugavana umuske Paul Simbara tikurose county ya Kisii mugavana we county ya Nyamira umuske Amos Kimumenyarivo barabu ncheranire baranyare gwika avisi iyo murai bwense kose aria State House kuboria amagendero gocha ase chi county chigaibere na asense moyende win for counties in Taso for roads billions with MPs ichone chi bilioni 10 chiribono konyora bajumbe bachakire gukana ngaba governor tiba egwa chibese icho ikiagera nchirigo chicharo se chipara buna chibwenerete nasenze moyende gukwanira mari yogo tindia ekero egotebanga acquired a puff ngabono egentongero embionere kirete etari kugusa lakini era umuchando monene kigima ikingi ebwatu muswatega ndocho guteri oki egotebanga how more women are drawn to vaping nakibono apasubati abange babire bakororokana nabo baguta amario gaega ntubate binte binge sana abigotu nga lakini rende ekororokana nga nonyense gekirete kirokende akoirera nga nabana bamura basirire asa amario goyogotini abasubati abange digo bachakire guta chibe gisigara chibe chishisha chibe ebintu binde binge bibwata marieta ande fani mwancho murigere lakini ngabasubati nguta bare amario kiayu nande yine ngana etachirense etari gukwanero lakini bwate umuchando monene mugano ero sinjeri na buna kwerera ngakianyarete korosi platform yo kwanchira abakenya gukwana igoro ya finance bill no rabo se page ya ikomi ikazete ya Daily Nation ayo naenda mangi na boko ya nyora ase gazeti yo erinde onyare ko yemanyera mwancho murigere alitukeriga ria ejuma na ase page yo ntangani ase gazeti ya Daily Nation karongo kora igotebanga Eid al-Adha. The board, management and the staff of Nation Media Group wish all Muslims a happy Eid al-Adha. Ikobono kochaste abaislamu etokotubwati musane mu Islamu baichinga kichinyororo numanye tengachi ebios kimbiraro chinyomba nchiraro chinyingi chi hotel nonya igaso mu chobosongo chiteneneire enda abaislamu iko mubaichinga kichinyororo litkeliga onye kumanye tenga ngomutarira kwarenge umanye ne holiday bare na ase gazeti ya Taifa Leo dige wate sura mpya ya upinzani wono ekieni ekeja ya ensemo ya opposition kwa sensemo ekwamireria serikali sura mpya abambara byaba mbwate nga ndochinga nabo ebwate timu embo kigima aiga ebwate ebicha ya Muske Rigathi Gachagua timanyanga nki ebicha ya Rigathi Gachagua beretenene na norochengo kwanare kigima na ase utoko chaka nigebwate Dr. Fred Matiang'i tobwate Oino waziri omukuru ntubwate omuseneta bwe county ya Busia Muske Okia Omtata ntubwate Justin Muturi oyora bero mu attorney general bero mu waziri asamutukaetire tubwate omwakile ntubwate munachivi no monene omukuru David Maraga naboigo asinse moyende ntubwate omugavana bwe county ya Trans Nzoia Muske George Natembeya hata baada ya Raila Odinga ambaye amekuwa akiongoza upinzani kukumbatia Ruto, viongozi wapya wamejitokeza. Ngano nyomo Raila Odinga onyarire kosoka kura asense moyo kwa mereri serikali ni gobono abarai abaya baorokire kegima siasa ukuruba unaoimarika kila siku kati ya Rais Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga umeanza kubadilisha sura ya upinzani nchini. Bono ni gukubata nuko nganchira bagendete gotingia ubwa mate bwabo bono kwa irire etimu enya kose amasio amaya anyarire koroka asensemo ya opposition. Mwancho murigereria mugano yuyo nyore ase page akabere gotanga upinzani bila Raila ngabono opposition without Raila Odinga bono opposition yabere ya masio ama ageni okay talion siara mageni korene ni gobono ebwate etimu ekororokana ere entingu kabisa ntubwate
Omosike Eugene Wamalo, omosike Rigathi Gachagua, omosike Martha Karua, omosike Kalonzo Musyoka, omosike Dr. Fred Matiang'i, ntobwate na boigo igati ya baraibande abange bono ntobwate Cosmo Joy, ntobwate omosike Justin Bedan Muturi, boigo ntobwate oyo kabiri omwaziri bwa mang'ana y'oboremi omosike Mithika Linturi. Mwana oyu nase epeji ya kabiri na sensemo yende Matiang'i aacha kazi ng'ambo kuwania urais ine ng'ana twarigererio nyare kwerusia kusegosoka kurwa World Bank na ombi wajukuu wa Moi wapimwe DNA kabla ya urithi wono nikondo chinga the Moi family yabereke gutwara ukungusana na igoro yokobagana enibo for the longest time wono nikondo chinga nigono chinga ekinekyo batagite kugikora ase ugwoitaba abana bonsi gose abantu bonsi banyare ane muno abachukuru bonsi ba Daniel Moi banyare kwairwa gupimwa DNA gose bachikorengwa nga amaene nabekisa ku kiae omuraibu omukoro Daniel Arap Moi DNA nero yabiri nkwana ase chinka chinyinge ane muno ekero chinka gose ekero chinka kichoko bagana enibo cheikire serikali ya kaunti kuuza mali na ya wanaohepa kulipa ada za ardhi. Ndoche serikali ya kaunti ya Nairobi nikobono ya chakire konia enibo ekero ndoche nga abali batari kubwate richiko ryo kubura chindemero gose kwanyoranga niko batari gwakanira chibesa batari gwakanira bona mang'ana ari yokorinde ebintu bitonchukana n'ebintu binde binge ekero omonto abwate endemero yaye ase ane muna sobo gatagati bwetaoni nigo bono ndoche nga serikali nigo ekonie nibo yao yatoka nga tora kana osiegete chiabisi serikali ya kaunti wanchira bono abanyara kwegora chiabisi echo foni ebintu biri anyare gwakana rideni riri obwate yo ni gazeti ya Taifa Leo abukonyora omugano oyo asinchira eng'ikirano na sensemo yende ekota wezi waiba vifaa kanisa la Pastor Ezekiel aya nayo gukumia ndochinga ase kanisa ya New Life Church katika tukio la uhalifu usiku lililotikisa wakazi wa Mavueni kaunti ya Kilifi kanisa ya Pastor Ezekiel bono ndochinga ebintu byanyalete koibwa aroro ase kaunti eri ya Kilifi. Na sinse mwende ndoche ngukwanirire mang'ana opposition ane mono kuro ase chinse chinde buna nseli ya Ivory Coast korende ayo ntogochiko ya murekera mono raia wawe macho wasikubali kupumbazwa kupitia sarakasi ngabono aba Kenya babe maiso mbapasa kwancha uko turubani wa komorembe kusinga enjira emerindo yiga yake siasa konya kugenda ebatantani kuseba tube amaiso ase chinga kechiga na ase nsemo yende ndochinga nebwate bicha yaye omugavana abwe county ya Kisumu mwancho muligere nigo akumetimetinga ngige kumochanda kurende gotanga wololo si historia ukiona mwenzako amenyolewa na chako tia maji inawezekana inafanya kazi pia kwa mambo ya kukunja mkia jipange mapema nijipange mapema oyino mugavana the county ya Kisumu omoske Anyang' Nyong'o bicha eraroro ekero nerenga bono kero kende niga nera chakire gweitianga kero kende egotoka ase kurwa chinsemo chia Luo Nyanza nero ratigare magego se county ya enero erabeke gotigara amagega muncho murigire ayo na yanda mangina bako yanyora ase gazeti ya Taifa Leo asinchira eng'ikirano korende ase obwango mono ngomorekera nande nkorigereria ring'anari nene ase gazeti buna bono ya People Daily nebwate bicha yaye omoske William Ruto akiegoteba how Ruto is using the Moi rule book nganchira ki agenderete gotumika na benge ngane chimbaratero cha Daniel Arap Moi akoira asenchira ki egoteba power play. It is argued that the 1982 attempted coup transformed a late president into a dictator. Parallels can be drawn
with Ruto's strong arm tactics in the aftermath of the 2024 Gen Z revolt. Ekotebanga ase page ya kane gazeti iyo gazeti ya People Daily igondoche ekwerera akigima nganigo kiro kende ekiro tukurigireria ase mwaka 1982 nigo yarorekanete nga there was a coup, yani an attempted coup ekero yarorekanete nga abakenya kwenye gwetera sense moya opposition mbali gete kumurusia Daniel Arap Moi asikiro kyobora ebwense korende ekarorokana nga enchireri chinguru chiri chatumikite gose enchirari tukeliria nyarete koba gose rikareta chibicha chimbe nigo bono ya monchorete omoske Daniel Arap Moi koba umurai orenge neru gukwana neru bwatesei ase miaka yonsi alinge ase oburai bwense ngapono nabo ikubweka nigo nechinga kichiga kubwatekana nobo kusema ngana ali ugo chererwa nabo igo itwa kwa basaye ba Gen Z anomono ekro bali getie kosoa ase magacho state house mwako eta na boigo abangi bakanyara gosoa na gusaga na ebunge enene magacho ebunge nigo bono yarorekanire umurai bwenze ochakire gutumika chinguru wetania ekerengo namono ekero turochinga bono nigo agendete ko bwata akekima no nyasinsemo eri ya upinzani kusensemo yo kwamireria serikali nigo agendete ko bangusa akekima kocha ime serikali na boigo koba bunanere obwate the final say. Mugano yu page ya kane gazeti ni ya this gazeti ni ya People Daily. Egote Moi grandson seeks a DNA test in estate dispute for 19 siblings. Ngabono nekero yinengana twakwana nande kurase gazeti ya Daily Nation page ya gatano na gatatu gazeti ya People Daily. Egote banga nigondo chomocho koro yomo o ye omuchukuro yo mokro se family ya Moi nere akubura nga DNA eyo nyara gokoro anamono ekero kiro muntu arigetie koegwa gosaganetie koegwa enivo yaye ase enka eyo na gotigana ni gazeti eyo asense moyende gazeti ya The Star egoteba Ruto Luya MPs in budget crisis talks umurai bwense na boigo na barai kurwa ase rugongo rwa Western Kenya ose kurwa ase gisaku kia baluya ni gobono ba genderete kutwara kuseni gobanyare gutwara omuchando kokora chingwana anemono lekerondo chinga chibesa anemono ase nsemo iye budget niko bagenderete ko bagutigara magego mugano yinyora se page ya kane na boigo ya gatano asinzemo yende building bridges enchera yokobeka amararo gose kubwata nikosalia ase asalekire ndoche DP Kindiki Deputy President Kithure Kindiki hosts Farouk ngabono nyarire kumubeka gose banyarire gukora chinkwana ekero kurigereria amatuka bwango iga kero kende ngo igwetenga omoske gose mukonyo mumuraye bwense Kithure Kindiki o akirweri ogi nigago shauteri kubobe kerare ase ikuru nene nere Farouk Kibeti kero kende embe oyende ko igwa bakenya batabanga wakiri chwindwe lakini rende ndochenga abanyarire gukora egeikara na Farouk Kibeti bono nga ine nchiremo yoko agacha obwamate egati yabara yabaiga babire na boigo Muranga tutor to serve 30 years in jail for sexually abusing 3 boys kurwa omwalimu oyomo morokia kurwa ase county ya Muranga bono ndochenganigo arachikobera behind the bars ase arachikobera ime yesere ase miaka 30 erebosio kurengana n'ekigambiro magega gyokubasaria kose kororekana kubaingira abana abamura abatatu iyo nengana ere eyo gukumya sana na nekero tukubolia nga ekero asekero abantu abanene veske koba abantu abanene omwancho murigereria ayo nayanda mange nabukogenda koyanyora ase nabukogenda koyanyora ase chigazeti chiri tuko riarero kwikirabo nona chigukorera ensemo ye chigazeti kerene nekirongonya gukonyoria otware litukorigia ijume yega entoereru litukeriga rio gochingira litukeriga rio gochingira aid
al-Adha umaita marieta ega igislam kirokene na bago chaba kongo wakuminga Eid al-Fitr indireli Eid al-Adha irindiri lakini ligari rero na konyere baka na ko ligerere ko sto ligerere baka nonye Biblia atore komo mwanchu murigereria iga no kogendera konyora lituko lia oseno gochengera enjera Abraham ose Father Abraham nabange bamanyete the father of faith anyarete kuhitaba guchakurwa omwana oye buna ekingwanzo ikali tukeli ekingwanzo tali tukoli gochu gwakeshere igonyo ko gwakeshere yake asinjirere ndonge nabo igonyare gusanga na abamino mancho murigiria ndagende ase mutumukomoke kirango kubolia tobasa gusuka kiagera muroberio bwetwani yageteme no genderete Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bakikuya mandege uzito somya bamura Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex niyo muchurigo busongo eyerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tembe nubwate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gozi ekinyoro kinyomo enyangi usuko kwa kuyo mino emijega au bunabono housewarming parties
engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayiga asiriguririo gutugutira ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi baiguro igeti byetibwa te signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gusiguya kisimi gwitira namba 0741499726 Kyokongoli umwanone kiririjane amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana anyorera obumanyi nanine bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elyo aibunduze ekikosi aho igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 Gitumelab asensema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library yubwate bintu byonsi ibiragani byogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omurakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanyi obura mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigeli ya Beauty Therapy Level 4 na Level 5 Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing Pedicure Manicure egati ubumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4 Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabego tokobundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira muretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanyi iri wibekiri bagari ya asense yiga yo kwerwanirira gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tega Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amono guchingira ku mwako muya ili wego kinemrulu yitu ao inyuranga nigo okonyora
channel ya Getembe gwetera ase Zuku Satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni gĩũkorerera ba mentire obokoreri bwae na koba ubuye kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyo yekerero use the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nibwate ambulance asaba konyi bwa emergency usibwengo nje asamalieta yonkoro Sister Helen Mbaka kurase kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete mirangwa asa bantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigions Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchibo songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakiresimi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. nkuri giore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asebunge yabumachoge burabo enyumbe ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kolingana nukogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erichimita emya eye muchuka urwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekariguri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao
use asomanyete use chiriche biasara njibwa tokorelekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echokubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eria manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boigo chips chokoros chipillowcase echo ogorarira Gagi. Umwana yo boy, tikanda ngo ichibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nganyorere mwapo ichi wakali. Hai, wone ichibeza ngo enda mpulingi go pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi beti. Chikorozi ebirogo Diechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwezi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James yokoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo by'Kigali nabo igo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragora ebintu bya kurworo njempo icho akaristo na bariga ni mwesto kole biasara osobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel na bariga ni mwesto Gagi genda mwapoi gagi nyasaye baba boli chwakali gagi egotoka alinsali tara chambiri gagi ligere libudango kuanete omusio mubihili gagi nariri goli kwa sarense ebintu nago lire gagi bui chwakali hili gagi hili ngogongonya musio mubihili Polite bintu mlimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Asamatera yo kumubaka omunguru. Omwaka oyo n'omwaka gw'oguseseniwa. Eke nekyonka kya mwamogosi yora ayanayanda mange asoblomo yubu kumbolele amasesenyo Getembe FM ekyonka kya mwamogosi Bombo Club abasaibiki alikia makiaya Bono Link Up Show ni kuja kulitwe mbao kigima kira litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana lebere chamo baso wika chinse kumigoro ananitaka umrena
nera Wizard Crown vakubwatrana na DJ Topsha on ones and twos. Makongolele emiziki makwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya. Link up show, link up na sisi kurwa sasa wika 10 gro Wizard Crown na DJ Topsha imehe ya Getembe FM 102.7. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha, buno tokwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali, amaruire yenda, amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime. Hypertension no borwere kramanyinga ko gende igure somo be. Walfit itosomete chinchereza tochuko ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngenduga conventional medicine. Yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngenduga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano, we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso kurwari ya marwaire. Nchirende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akuruese mete tuarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199
499 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Classic Bouquet. You can also link your decoder to the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero. Ili wimanyibu na mangana watika. Kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV. Nigo toko kora live streaming ya mangana maya. Chi video ne vipindi bya Gatembe ao. Ngakiende yonse. Inyuranga. Ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito. Voigo share na basani amone amate. Ejo baigokie. Vaimanye na wesemia. Tobasa kweva. Turn on a notification bell yani ekengere. Ejo onyarikoba gokoya nyora. Chingaki abikiri ase omtandao. Gatembe Television Network. Ekenakyo ekeonga. Kiama mogusie. Ekeroye ikiri Eikendi agoteka wahabuna chi kendi chinde. Uvoita bogo tigiri radio. Nubuansu bukoigwa. Iwe una naore. Mese malonga. Rumba na mashabik. Numero video okole tuwasemule. Nere Polycarp Okara. Uchakera chinsa isaro nibire chimobashu. Wika chinsa ikomigoro. Elituko liye sabato. Ime ya 102.7 Gatembe F. Ka kiama mogusie. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Gatembe nubate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyanga mesangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyuma usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties chebinbige bono Gatembe Television Network nero ego kwaye gasiri ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobale nobo manyibigura igeti bate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bomboli umwanone kiririjane. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Karibu sana mwancho muligereria nekira bono twasoire sensemu ya gatatu nekiro rituko ria lero ngokumanya nego turachu kwanera umwana omumura nakyo mwana omumura gukina naki wikira amatuka ya iga ribagali ya endireri ase ya mate anu muno ase mwanya getinge ase aiga se studio ninde nabagene babere abo turachu gusanga anabarabu elio kurigereria nakyo mwana omumura abere kagotigara maiga ase chinse mochinde kero kende gose nguru kichiri abere gakoegwa ase amatuko avwango iga karibu sana erinde tunyare gusanga chinsemo cha Facebook na boigo chinsemo cha YouTube tunyare buna Gatembe TV na boigo kwetera ase namba yeto yesimi erinde onyare gusanga 90 karibu sana wakire. Yes, good morning. Good morning. Happy Kora. Dito keri gali abisilam.
Mbia mana sana lakini ntalimangana Eid al-Adha to baguchingira rituko ndotinga babigite neke mwanzo bakurigireria Father Abraham metiki atakite gukorera Isaka lakini rende sengencho ndo akore nsemeyo noko gania gose noko rengi kwana na mwabukire bia ose mwage chigukubuka no ge chigukubuka ngeza kara kwa bukire oko ka sengencho ri kwa ri tukuri Kevin tugucaka nae rito riao na oigo mirimo yao usingikirio gukora sichinga kichiga yes bia mana siliva area tanke mugoje umara fasinde from university tuka attachment hapana kidogo no le me agetembe agetembe karibu sana nenda senchira ya bene na bwego tom na nsengo ko performance au mosa student journalist na wanda attachment ya agetembe karibu sana kero to kwanira umwana mumura ngike go click in your mind umura again to go so kirige tangani pi yes koro so mwana umura no te igasaku no te igasaku ki family ri ya tage tu ne sokor ngogenda lakere na ndegende koro so umura no te so security security egesaku security no rote security is the same as protection yes na ndingi wana korora eniwo ngeto murango eto mali cause we mumura ngata mali eto meni goto haya Kevin yes umwana mumura tote ba the boy child nkike ocha sobongo bwao okay ekero mumura you can see as this source of backup as a family because we can say for example kama dad ametoka mwa kwa soke kwa family mumura rokoba in charge of that family at least the backup at least now can you see sero to kebe aba defend the family amba iberbado the boy child akaba viewed as I can say is more important than the girl child. Asense moki oko umete ekero tukurigereria aspects ne chinyinge chikomorikero anemone kero konyoranga abana banyaroka ngo bari considered as ebintu binde abana bamura baba considered asense moyende yes okay for instance we can say again to una inheritance of property a family omuntu gotigeru automatically is a boy child automatic lakini rero somo tukawango ige katibango anchirere rero no baba subati ngo jara bale nibo gwanjirere lakini siri chinjinge omuntu kanoro bwatero mumbura rero kanaro akamba naise mostly no matevi ebintu mbo atebire ganda ebengiane bwate ganda omwana and details because of in case of anything narawe na matengai akayobwate rwose mbia mwana sana Kevin ekiro kurigera goro mwana nchira kikware koranga abana bamurango bekubara akando na abana banyaruka yes okay ekaro twaro kina usually twabwate chisokoro chito na marokoro sokoro ejare koira abana bamura kando na marokoro koira abana besike kando babere sana kibata kere komenya bono igano kwa kanyo sokoro yako tebi kuikemya kete otakero twara embwereiga oikasete takere kabaiga unlike aseboni goma tuonde one kwendere ya digital adapt your western culture bono squeeze bana abantu bari mixed up bakase family mama kama bebe bakamba kende muri two mixed up so like secret stage rao era bamuramba liko atana no era muri tu kama no kwa bana baka sukorara Mwekie rumu ya moto. Mbio mana sana Tomaso. Maite ayasense moyende. Kero tukuri Tomas korora hanya se Biblia. Tom umwana mumura. Ekero gukina. Nchara kikwale korigereria kwanyoranga etofauti neraraga tia ona banyaruka. Umete wigara bona kero muntu nabate kare yaye. Nse karona linka gaisa gakaiga. Karona ari gukina. Ndo wate ngo bali balenga privilege do igara eki sokoro cyabo
ngwikara ya renge na kwanyora nga sinyaruka kwatana muchiri kura sawa mura egendo gekogereye duties kwanyora nga abamura mwata iguna ibono ni numo cha mwagi tomochi ni numo wanta kana mwali sie tuko ni numo wanta kwa leke neke alafu chero ga chata iguna ono inu labda muome no koma wale wale mbacho komo kwanza mostly kare chimba cha lema ni chama mbaro wana wana wande ku kama na wana ndaga lakini asingen sabone gato anyore ngome totore na 21st century wana ga vinte vide are mbio umete no yakare umumura kare ngijaga ikirenga kiri engakiri mumura wona go that's the rite of passage mumura wona ko musacha wakanyorenga engakingo ikere kargo atsire kwali wona ko ri musacha tero lakini of late waro kuno anya kitali ono tradition ya very faded off akire ndi a boy child ikabona ye boy child binga getenga is totally different from like that why yes. One iga na nini nyaroka ni wate essay society. Lakini kare mumura ka kwanire mwasa mumura mutangi ka kwanire na wangu munisi kwanire. Mumura mwana ga tabiri ne wanda ko bayiga na iga awandi muko kwati. Of late nekero kurigireria gose mure abana nkonyoro kwa ringinga abantu abange osichinga chinyinge niko bago consider omuntu kiranyorera omwana omumura osenga utaranyora omwana omumura ase omuchigete akorokana nga bado iko turatwara gesako umete omwana omumura ase tradition ya mu Africa in general somugusi imagine nga akaro omwana omumura atokire nga igega kongo endra kire omwana omumura ne yare wono what the genes je familions Rekwana oyo nagiye nyaro karo mwana murato kire taru kule tari sokoro seli yangu most ndeli ye sokoro asenge wana ero chiko gandeli egesa kweki lakini nyaro kaone asenge nje kuti kwasoka uze kwanda buoye wana yaro kwanda egesa kuge family yende tiri ona ye karo mwana mumurale gotoka abantu wale batanga at least wane egesa kuge to byagandeli nande mbona sana Kevin osekevo mete bono jenzi na mokoro kwa moko wechi taito cheno nekiro kurigire to kwa mangana in session umete amatuka bango yatimenye tirero saba murango terere kubale kera bako genda iburu gare binte bijanjeti apana no mura aire chinya gitarero chiacha endo banda baba kale shuli yeyu then toli kumanya lakini kale pande ngobe ku eshere abantu baje batenga bairjata abantu baragira bamajanga ate bangicha ya mulero echa ya mulero to lakini squeeze bono abantu babisira ko montaru usiriga abekire bose bosongo mata Krista Maria ndo akorra tukaro otomatinga nyero na chite yanki so that means even to we have changed totally unlike we have abandoned our culture totally and that the culture is no more yabe alienated negiro kurigereria yare gutoka gose okugania kwa your wish no gutoka okugenda okuba initiated asa matuka makoro kugenda iburu ase myaka eri makoro gose ye abono igaye kerero okay inje yanga taba eri ngorombe ya lenge why unlike ya abono ngoroma resisteri abantu bengo chalio montago cha moldi patio watara libo ko yupia kwa ramane have changed from childhood to manhood squeeze bono cho nekitari bata the need tools pa to be car sometimes I was unfriendly for some instances open or monto you might contract some diseases one year television kare tools ile ngo tumeka plus there were some apples njenge wija and like Mario Valero, Monto Chirali, after the service, and then all the complications. So, Jingo prefer ya than ya only. Na sisemo ya maegerio na boigo enchireria abantu barenge koeru umetokara kwa nyoranga nyene group ya bamura kusengura sike nyorogete bagenda babekwa amasomo are we missing out? Yeah, of course. You know squeezy vile unango tinali ya sike nyorali
intembiri kwa korobira totally. So mtu azijua after this ngayingo chigochi. Like as yelewa totally. Eraro sharing this is normal. Tama thing to change the rule so bana atakira so baka ama do this chana kichigo koro. Akona for instance ona ndako monto of course ochire nyange lakini nwale asenginale diko. Mara por tama por kabisa pagaste botana ngina pagaste baka store. Unlike the kwa ngosombi kuno kwa bayigo is it you okoruga ali kwanda sitting room. So where saiga. Ego se saiga. Osa ndo vera supri agaranya kwegeli kaba tengo mwana ndo bano wachire ga yotakere kwa bayiga naiga. Ocho tigana kwa nyakoli ria abeska wara kaya se kenyoro at least ndo liyo muntu asto ko nyoba na koro squeeze kwa nyora abamura molega mwina go monta aligera tio mwana buge bechira nera tamata kabisa ote boyera azingenjata tuchise ngo semia boli ono kwa monto abu atempaka kazi ndia kadari mwana kazi ndia yo asik mafunzo ayitaiyo okwanda wachia watabu nyomba ndali nyomba ndali itera tumwe tali kubara tanga ebintu bine byemberande mwana nalo bindi mali service mwachi watamba game the target ndako muchire so start bills omwe ko itwa sirri focus esirete kabisa na wale entro chio onen starate bara kanye gantekyo vive kono online sikusto na kwanga na sisi ngero mwana bata smartphone TV at least mafunzo airande ndio maana murabara toro mwere because those ngo sira tole kabisa masomo tayo pia yes Thomas okoiro iburu ona una nje naona tegena kunera kidogo una Kevin Atebri ngagetenga ejikale waga tereiru no nyana ekero terera at least ngo na biru musacha na biru musacha boli. Yes. Andu metiria karabago teru nga ande sigisi. Gara jira sigisi alinga jokora. Tuwanerereki. Anyway ito betenga kinero ri chombe chaka ibu tende mebaga. Ono karateka omondo jirete iburu nyagitali nanda kukwati chombe. Chiese ko yugodo. No turbo. No turu. Obeteria karao magega utaraje kusaru. Emoko bogi gose sanani. Sana ni imambi rende butuko wota butuko ere buri bojoki ngo sana ne muri wa limi rireke mambi muri ubori osemo iruroje kono siku hizi okwana nyagitali baka sasa baya mukaso okoreire mondari komanya gosendiri wanzo mondara gotenga nduma itino nyinga kiwa ko tukende kono likale ka hotel no na gweka nkonta buri na bero musacha buri ande mafunzo ali bono ba na Kevin Atebri bali ba masomo narali they are undergoing through nini nabaya ngase informal some teachings yes ose informal education there ya yenga ke ngota umuri na umusaza kwanta ko baiga umeta squeeze monto nanda nyangi bado na waso mwangi na boli ina narara ka ali sa taraboka vamenyete taoni singorumu ne wali safu bono iga nkarume to tana gwachire nyangi to ende ko swara rumu ye sana nyoko lakini siku hizi na wakanya rumu mura wanza goligi masi bosi sana jerete na 20 karume ende no nyana yo ko to ke te rumu ye so ko sa aye umete na bora tangaso no ne kenyaka umuisi wengi goligi rumu ya na bo umeteri baga tebiri na boro mere bintu to ente komera sengenze bona mwana mumura ande muntu eterete kotereru riri kosoko saruguro okoro tari tabereri asengenze na maetenga meteri iri okoro nde ainge buna bono iga na maetenga ne no bokongu kose style ne mu ale gosombi westire mo gosombi bono mote una umusacha to bwente bweta ne bangweterora makon ekongi at least teorige ewe you figure out orienjera ogaraki okurwa semichande yogwat lakini siku hizi karokonyora una kwa taberu to nyegitali na no gwe mana wogo tabereri bono memichande karo ajire kunyara ngio na ekero tokorigire ya sense mobne yoko ba strong kose okoba aman does age affect enchera abana baiga bagukina gose kero bagukorerwa bakogenda mafuta mutwe bare abake myaka eri baguchibairo kwanyora myaka eta sabaiga myaka 8 abana
ng'omwana oyo obeire kwa bomusacha bono nekero kurigeria emyaka na abakoro buna barenge gukorerwa nero nebe issue gose nere a factor. That is a big issue. Asengenzo of late because generation ya tore abono ya abana ngwanda bali nyangi mpaka abana b'imyaka ebere ande kero wachire nyangi ingena bado mamu wabo kumusiba iyo mire tibano nsoni nji like maskani tayo terikora kusembobe umwana bale no ari asama gura ukati naye mamu abo kachite nyangi bono ukanyora mumura ukina bado unenyaruka ama itensi ntabe iri na mama lakini rikare miaka nero ya rwika toko ana nyangi na tureke use miaka tatape usani miaka use na ikomi yega umeto muntu bate miaka ikomi at least na boko tabanga takre korengera liore na boko differentiate the right thing and the wrong thing lakini wono umano miaka ebere na mete bona akoko sire bunyo kaiga baso abaka magorangi Kose kwanyara no bona abundu bana nabo bata bota na mama uri baba kwanyara mamu mino nalia kuyeka chingende liko ayensemo kwacha kose kulisi kwenge kwaturu kwacha kwa mamu mino mara kore akuruka kosa akaragende no le nsema ogwota karuma yete no yata to minalo konyora alo gonyogi bobe gonyogi njokul gijikoni bedawe lakini nanche ngota nare what about as family yaginite bata bamuraboka akanyora emwezi mueterete ekwendelie ngoro that old system nero mueterete karumara kwa nyangi lakini bona hapa liringa mino mugwatinyara kamuru sara maro sempane ose batano alafu duties it metama mu mino ta korekera gen ta swali kabuge labda no mugwato se for example kenda functioning kabu ni nuwe family mo tegemere mamu mino ta korekende keregen otabe onde na bago tenya no gotenya lakini bono these are different case kurwa se family kwa tenya roganaki ni kwen na agire bono although nto abwate ti nyaruka familia bata muraboka boundaries nje ali encore asana ruta rugweta like bono tabe ti bona ino murabona asine mu bwate nyaruka no kale rumu yanginga na twate lakini akaro ego ikawose kotaketa korose ndagera nelima mu minata iyo atayo liko agwa lazima okole usana kotaketa kama ne dindi mwibuli tayo usende tayo na kama kwa juma mu minara weka benda we mwese komotekero ino muziko abo muengera bone ko bidiro kutokoro moko na akiro kuligera roles na responsibilities echo mwana mumura amatukaiga bado ntire well defined squeeze okanyora family ni wata both nini genders like both children as gender tibere nyaruka na wa mura sama chuma squeezing get duties it's chiko bakan equally asegi koso koleli kwa nyora na nze mama ante tinsi baby nae upige deki uso como so wana squeezing ante yote timu mura ende polisi wana squeezing ngombe nchio bali mama ndo mayao ni daiyo abantu bamenyite tawo ndikarume tano yakara mura baga tire polisi uso bana tena igerete ngake yukido tola tire polisi na ugo na ngomo tola tire polisi ndo alikuwa bakitchambe tine chako yani tine champion tine tie monyo mbeli ende mai mwe kareka no wajira polisi bali nabande bakare mugondo bali mwikiri mu polisi okwanda wata machembe Jones pimwa se jaga ro zino bweli aho bana wasene family we chembe mu wata over 40 cows mwasi pieka polisi dimaro nkayo chikolisi bakenya rokango endere ya wata ngombe gaikoli ndirimbuka yatera kuloje sema sisi bando chire yatengera ngombe yali sira nande yakama karo mumura agachira no mumura no polisi ego agire sikuzi bakumumura kwanda igoli ne metigo rakwarora chingo boy omoiseke umumura akotenya koleta chingo akwana roje sikuzi yente ya teketenga Kevin ase roles okubaka nemere mweri yanga mere mende yonsi buna abana bamura n'abanyaruka roje tofauti keraro squeeze ndo tarotero because there was some more change find kare na basike kuno koruga abatenya basibye bintu squeeze bintu imbijo nkor like in our family we are three boys inche ndo mona
but mimi huwa nafanya kila kazi. For example, tuko tabasimama monda kale one chibeta saa 7 one mtrebi chabira antika kubata isibi ngare kali kondu mchenta ya maramento instructor asenga jo mara umokali ready for oyo ndebona karta form for yo mali skali jikeri asin kwa but ira so mo em pinto bra ta nga chitenyo palik na nekire tukurire bono amangana buna ega ukwanire buna bono ukorisi ebintu bunebi etofauti iyo era ukurire aba murabange bono abana baukineri wetawoni magoso kia hokorekana. Okay, squeezy akora murabange bari chibonta bono riba chiri sa December yani akago chaliri ko boli mami hii staff gani ema kwa staff asiyo na mama akora sese batamba akora mbuli batamba yani immediately no nyempro yetu tata kada chusi barang ko yani ale binte ako bitigo rasa ngenjo tamai temangana squeeze nenda aso polisi yaro intembe bekri nga yaro sino muro polisi no musika por musika chitera yo ochiro tu chinsi yaro ire chombe ochiro tu musigo chomba bwata akolisi ketigo separa mbia muno sana na sensemo ya masomo chisemi bono abana baiga kwirwe skuru ugwanchiriria ngoraro squeeze yaro squeeze dia chikonde chikago chile mlini equal opportunities lakini njira nere focus ya veirege kwingira guchinsa idea ya yes umwana munyaruko kwanero sana bona bara mono do you feel bad njitiri ko asenga ncho there are some families on wana no voice tagembo basara ba marabataiyo aya even naende mota asi family you have been given opportunities almost also amire no ngora so metamuno mate moch makwanya mora tamenda so mochiwe because mos kana nani wale gasire igoro aya oninser na uligira bi kama tesiste kuna shida hapa na kitoka chenchu mochiwe na kitoka kora awe bado bamenya buja na kitoka kara bana mento so no bainse na mo konya so nje tindiko igobe because education is free wewe watakosoma some but nda basika at least mbara ba mata mo squeeze yoko na ranga ta banje nje tigangole school tungende ngaki aso iskare no meskana mate Jadi kalasi ko cham tenge to bisin karanse ngoro sna accounting nswali ko se media ali mbero bisin so ben news ana ke pin pat with a boy ne don't care ta amnetic arongo kalasi ndio sinje taldasm so that's why you find there are more girls very educated than boys asama tukabangwega na whatever se nkaya yeno muraboka anko ikore kwara feeling I wish I had a sister. Okay. Kwanyo ke kwa twale kerengere kwate banga kwara ko tware sister either abe omonene gusaba omoke lakini at least otware mutware a sister. Ngukaninde bebera kibono ntugu atiko buoko. Bamara twore boka. Kinto sana sana no wanja. Ka kitura twale family asaba mura at least beske abangake. Andi bachi kwa Canada. Na beske tare ngase family. That's my prayer. Then ben jasa ta kali joto disappoint. Na asero so kusana muno. Mbia muno. Na Thomas. Ai se no tumete setup ya se no na quiere lakini nende kiro tukurigire se semo ya masomo la masomo na nse uno hata na pumi ntondo wanyaru nse asengine te tokine taba murasaba nse ndo muroka ne by the way murasaba aba batata wanene ba ko rezo skruba university bonse ba ko university bali mermo yao alafu na nse gaiga torozi na nse ngona ku tema temani konta boke wote alafu ni baje brada ibere tsire form 4 oyo mom St. Charles Longa nyasaba kwa boys yo ndenya koiba alafu nalo lege biriko form 2 ondro jinse tinanya ugira na nyaroka in my entire life one nyaroka torozi mama na babole okonyore skuru nse no wanga ali ngaseito cousin chane ngene ndire chaje tu chinyaruka na bundo of course pindo impact ende onsi nduko kina mintabo muraboka na barugira njeroka cause njo meta bone ginto ngonta maite akarongo kina nje bakabone gon onte bie njuo mengo mapi ngore
kere ntongo kora asengencho na kinete kamera kwa murwa mtu wanti ubantu kumenya kora kenteki cause ndo bati mundo kora ki kora kwanza na ringo kina usenga uze class 5 inde class 5 na raba ikire bari cha school wala kwanya nje na teka mama to teka tenga gali nje kono ndo monene kara ba chire chi bare chi body nje kono teka na mama no mze na ba isi ababaki wone go video meto manya kire gempo na no kama umanya kama wala no lakini wono tini kote nyasaye usembo asengencho eno mbali mogo ikachinga kimwata kichi family mwate imusuwati nga otherwise keninge ontakole Badawi, nzabone gaso wikira one kanyaruka ya moto te wote ta gonde yes ntangu for example igaisa ko wanga kuruka nzengo so agali ngimira kan ande squeezing ngaji pingaje tekali komo akango ande tonje ti kali komo ngaja ka ona uga kwenda kwangu mbuya asise moya masomo lende hukulikere asise moya masomo ngagetenga boy child has been left behind kidogo aseki squeeze bagote abachinyiro karochi akore chi school na chijigo cha chele chera niyo koboka sa family bagotanga nyaro karo ya somire ngojeria ne koboka ngojeria tanga tata na somete na mama na somete tiamba gajero kara no na sokire akote musato enga nzoma ete utaraka na ngombe use ikoro amote na ki ndeta bibole bana bakoleki bamenye mbabu yo otake ko ngaje kwa ngaje ono beka pressure so musato musato na ko so bataraga acha oraga so bonki sabe nyaroka ona bibole bota baranga enyaroka ngorereki at least ngora ni roko boko bono ya ro mumbra na ndi baadaye siku fanikiwa na bala aleta machao kwa mwese ke wana nyaro mumura squeeze ama some of course na bako somi weke na university ikarwa somere degree wata government na masters bagotenga karaki ngwa somere degree tome na yanyo ale pinto bia ona utete masters yao bagendera ona kwa nyaro mumura tuko mete ase generation ya bona iga mwana nyaro kana favored mono sana ona asemero umete bonega mumura to compete na nyaro kwa na kolegas unless otu are an extra what skill was an extra thing over the chikoro kya koso tu ali chiro lakini etoke mo bwate skills chirengaine yetumo eta ni nyaro kama ndega obisi akolike ka sa sekete ka se kampuni kete monyo lenga mwensi literacy level ne yamu alafu ngagete a percent probability era 90-10 nyaro ke kwa aye chance yayo kan labda asa yu ebenga no musata bata kete kuse boychal abu arata tayara kin dende ase squeeze chikas na yo nyara mara bange ba educated kuse ba somete ba ka torno masters yecho lakini wana ba struggle white side ya ko yemere totara ikano nyena ase mereme ekero tokuria ko nyomba se chi family I think anya minomo musubati tayo mo wate friends ba wate sisters nkoto kerenga no nyino moiboli chinga kechi okubanga abana bagaoche skuru nkarorenga aba murabange na bago tikofata bwati no pocket money nje ase chikazi mchana na raga na ragi na barabu metengo shatori cause na bana abo ngo ikere bono wanyaro zamaze ne boarding muri skuru mo gagenda iri moko bangu to be honest is kondi murara bangu the same way mu kago ba it kondi akonyaro se umwese kometa by the nande ngo tana tambia sengi metaje mu katanga ya music meta ba isike you go through a lot of course na ntu ngweta tora magongo lakini tende abeseke umuro meta kitoto mumuro lakini awote biru mumuro is a strong being mumuro ngote amari kuri yenchara usuppress ora kufika out na leo ruza sene chandi lakini nyara ko mete ka rorine ngante ka kambwa tere ka reluctant one no lu ku kuerera lakini mumurango ta modo ko esukia weka one yara kon toka useririe mo kwa na skurungu bangu more mumura pocket man ko ra 300 ga weru bia umwese kana baka usana kali baka mumuru mete ngandara ko ndole skuru wali batanga addition nero nyero ka tiko slay chikata kwanza kwa nyaro museke ka ko a very humble background lakini agara ke skuru ga list area ko yorokia ko nyaro usano mo maete usano useno kwa tanga gaki no mu bya maina boja korega lakini inde o accept umwese agara ikirenga abibuli ko provide mbali provide equally ngwengera bara abaisika kidogo ikina kingo tanata
like usina kindo tsebone ambone ga beda we ana ya pedina no batu murumi yes more mosa mo se oro se form 3 I think into asense moyana into banyaruka na bangi mumura no yomo ono akero muraro mo by the one au ono tro tino na yo munyana kero mo ete ninja na mumura no mo bate no na we we umia mbili no bako mate e brada ande no mwana omoke na bako momento na bala ko bamorene ai we ka by the kero wansa nyaro kwa to mumura yo ma se family kwanza mumura yo na rako abuni nyaruka na rako asengenso by the way au kina moko mokora kregen paka chianga tsia na bara ikana na university tamete kosi ama ina nara abu nchiragete lakini talo ndio tutomosambere mone lakini ndio ase kesi kiao na ro nense ngali ndo baje kazi ni chiwa tira chinyaruka omroyo mo ona so omroyo mo baka na no gonyo maeko beshida Kevin bage wega akanyara no nyege kwenda kotegenyaruka kotegi teleli yana tumeka kotegenyaruka wana lende eka bako aseki akwa timbinu abanda kwa ekagero menyire na baswati omenyire na baswati ro mwabo bona ko barra akora jende ndi bona yerwe ka akora bunenya asegenda ka tanga no nye actions tia ai ta berre titu ngaketa no akini wana ke se family pata sana basi ke pata tu mara wapiru sababu mara pata ta basi ka bere at least abu muranga ta ngote mabare balance no ko gitara bago gitara no buwe mbe meno sana Kevin na maene ekero kenda banyaruka bari abanga somochi yatukanga banyaruka abana bakinire bamaitego no nyokurisio ko gita akamura kamanya gotoka kurusa ari ose namba isana na bagucho bayo na beko bayo asenga njuko sina teba yani tuproche beska wana barambana lete atentuna bes ekara kamura ka achire they are very happy para ikubia sana mpaka etiani umuntu yakali kuigas ata ai mukokoti usaka muraka mituna bieka pamwe telieta dadi kababa karanga kababa akora re kubia adenda bon umuntu amo wasere mwas baracha ba taki monto amatai umatukoso kiguzo umatuuza pia so umanya ukina masombe ukina masombe antama kende yonsi aro monto monene ole tutebe nonya 20 years lakini roje bara aro mwana kirigan ta para bes kana ba inform anything pakoma de segere de takia bes ko take question na you are friends or maybe you are dad aba consult ba tabe sister niko shida ono kanya there is no privacy about take place no monto este jawo ukina ka na chia tole family ya da tole family abo chikanya dali bobe ya nyara nyara list tele mbepi style tera manya bana balaga this thing abcd era maite ne rabika ai yanje to yanje kolia buna beto ase family na ka ba no muswati ya kamar no montole bos konyara muayare atigeta muaya stilia akanda ra muaya agenda muabo mangino no amnyate atigeta muswati bi kana mangino ostol tel nagino aka story na muaya konyara tali koragera ate kwanza tumba tikorwa chitengene bweska mtobale mata ndugo ya bwesko mtobenyorro bono kwanya atete familia ira sto strago era singa kine tulabe tu maboli bwesta taveriri otige familia kete aseke te banje njata wese nimpata bantu baminto ayo muswati ento karne tu ba mindu te aseka genda chikonda no muntu bachi base imagine o te ase familia umuntu chadadi sina kitabu yando boli nyoko bono in fact yani responsibility ya tawa chikona manya pi Njira kibona aranyare gukonyo kiro mwana oyo kanyora ngakero kinde utokire ngani gabwate utokire se family yako aberiko abo ibuli bwata mogoso use the other siblings okay ama wasongo baro kero mwibuli you are supposed to guide your abana babo utakire ko guide obate this girl otake komenyaiga oya otwale mpuyengia osana se community plus ka sura jo soke obega ne tali muska nda cha so ko chigari mambia ase liba tabiganda la tomo iboli no yo na iboli ko kuli bare a big lol
aso kona acha wana baba but squeeze I can say like chine bacha na mbwa tali bakini tia wana masomber tatu akona rumiska ngwa kamera magina agocha obasali nero prama mantamuli tam akrama baka clan elders bara manganchika ni ran ko nimbata dadid kana miapa they can defend me yora rombo chando chake nkogera kirekero gende kwa gosa gutwara gukina n'abana abanyaruka basubati kubakine ncharo I'm thanking God mbya tabwatia musikazi family yetu mbya peya sabodi bono bochal kirokene waika kwanyoranga bachakire gutwara no bwata basani eche group ga kwaranga kirokene sengenja boibuli mbali ko chiba ko attention nyinge mono oso monto kwanyoro chakire gutwara stress ngiora kwanere goro ya mental health yomo onumumra ane mono kirole school ya secondary na college sana say college no ngoro bokongwako ba yes on the mental health issue mwana bwati mchande menga sana tocha from point number 1 kuna there is more heartbreak chali yani chia to na basaba murapi echiyo bogima gose yani chia kimapenzi tu in most cases akadaro mondo chiro bwate haribo kusani yale na bwate kusani iyo mumura akomanya stress ya mwaka bande like in mefiri je tobata muronde gali achetaka agesungi enko ya singanjo ya agete simbale no nyombo ya kabwata amboli mu yuga yona kamote inche to basuma kesime no musanya no nero musajo ndabona ngoja kamote na baire iko ya kana kala tengo ri ya chiri ya wa kesi nya kamote ngate muka kwa ri kenere perde njira chiri do so ngakere si ka bwa tengo ya yesu ara ikora iko bono abantu abatakire tochina some groups so that we can over guidance at least we empower these men wamayana ki challenges are part of life na ase tukurigia mangana poverty obotaka na burubuna kibugo changira so gutwara umuchando kwa bana bamura kagira ngora chinga kichinyinge ngwingiru bare yes utaka rumbole common sana ono they are various ways montara so group no hobotako onye for example monto so at least you can set your mind even daily go na mindset omanye nje tembo ati akabasa kali sinyo okonyoro you can get akabasa sinyo sana aso work omanye yengo tumyo yengo save na bako save tebe besenken at the end of the month kono kwa tebe sekete work already to kiaman but this poverty inaleta shida kwa vijana sana kono monte yani iron ntewa kono ja tembo ati ono ekaranta bwa tiganje mpe igo bomo ngambe ro bokongo ro montole ngere kwanda ro korento kienge kebe kwanda ro monto chiri street insa ochakire kweyoni iska monto chira ali orikiri sugar mami squeeze na marabet this is why most of them men they cannot marry wa mama wamali vijana mama chali okoira out ko sa preso ko ndagero ko release mbinga na kebe o komparo sine nyomba o kanerere pote to kimaso ko rakoreka na nisipatu na nichite wana kanyoro wetu mbanga chama yale kini obego unaga doli ani mnyate ani mna kanyonyo ni mateo swa video gente taro sinende ya soka wana wa mnyate ya singenjo abate usikosa online kuna wage video ko yanyo ora sigete ekesi ya soida ikine ekesi yo kwa Thomas mbona mumra na gutwara ebirengera kumuingira ebirengera kwengera boys alde kongo nakita water squeeze suicide rates asengenzo umwana mumura yani eso yateka giritenga na bakonyara kwe Rusia ragwe kase karawate mechando wana greso ate maitego kwanya romonto takero gutwara stress depression ye wono ako romonto kare bintu bitawena betawi akana romonto kwana cause donye osasa meta what expectations gete bone family ilikuwa somete kare family yako familia metenga wono ne erategemeo kwanya rosi no bata wana mino kuruma ya wana bako tegemete wa metenga one era to kurikere next kwa kora hiyo kuzini university au college kwa kora mwaka yo mwezi ko nyakebere kasi nchio sikuzi kwanza na connection chichira
Mete siku hizi ntugwate muntu ata muntu katikati muntu ogati muntu gweti okoweti bono siku hizi kwanyara tugwate muntu asinto maybe sinto kwanyara poverty kwanyara tugwate muntu ogweti kwanyara ogwachakirwa tora stress ikintu kia next ngioga kwerusia moyo asingenje tugwate labda muntu oteine nogwente gokora iga nogwente gokora na iga familia yao konyotegemete kwa support yange bono yagosomiri bono expect naye bono give back tugwate njero kumanuva ono kwanyora ng'a labda kwerusiri moyo gose no yate bono kwazora stress kwaza waka stress bono itsina tsiri rahisi bono gana bo kotema njire ndio nsi rusi aso gutako gose nyore kwa nyore no kenderende wasora nyumba ono waswa gali bono no wakora ko becho kora ko becho kora umete bono abu kwerusiri moyo ono abu future yao labda nyasa ora konyo wikera tinga yetu moyo mete kwa ser straight abu tinga yetu ko senga bono no konyo unless another ways nyasa intervene tukwire gochi turkwira nirengane yo segeke kekere bosio utatiga Thomas, how has urban life and single motherhood affected a boy child's existence? Ribori ndiraiga enchera eyega bona abana abaibori bamenyire na abana babetaoni alafu comment nayo kwanyoranga mwana umumura ose single mother nere kuriza abana bamura nakianyarire guchanda ugukina kumano yega umumura uchako bumusacha muikerana ono ndo uzakaraga bu ngotayabaiga umete wikera baka umuntu uzakaba raised in single mother iga bono ego moibuli labda totebe omoibuli oyo eto yo bulto atachite ko responsible yes gose ande iginerere como na sama gose labda omoibuli yakasera bono musubati ngina umumura akamwali ndete katemere ndo bugima akini abana baye lakini bono kwanyora umuntu gose le savoir totebe mondo que tu wanra case kere moibuli asirete nduwate abo maba ani abaibuli babo kubarabake sababu sira magima barabake kona gato kwa tribu cyane bata kwanyomire batiga abana bake kwanyomire kwagora usene myaka etatu kwanyara usana abana babere ndetse squeeze bwangu squeeze ndo kuri wate itokanya after 5 years natanya oro lenge kuzi munda ata ko akana igoleire akakuigorera wase mpata tumfululizo ono wege break pi ana kwanyara useri usene myaka na bakoli na asewe nyomo kwanyara usana abana babere asa abana babere na saa irende na yarwa mu guruza ka biko bwese ono kwanyora ngagali asekwate ko musubati oliri bono kweniwe ndade squeeze bitena mbira amarimo thank you ntunebi endemero gusi kwanyara bono musubati wandago trauma bono otaba mbiyangende njako manga ota town yaje mbanchi squeeze 3500 4000 ozo zaka abana mama mboga bona ka ukini boy salde amubegete singorum mubegete singorum bameta nere woni gento ke ko tofautisha like boundary ni kate ni wono ngina no almuna no almuna wani ko bidu ko seliro mo tawo ni changa ko waso kaisko ono hetan ko na ka no aleka wana kanyara egenta kyoto ki affect boy child boy child agota kwanza masa kwanga na basacha bana kosin usanke oni okonyara mumuro yagota nga nzema mungini wana tariko kire ko na ize wanta wan mamu abubuk yes wono okonyara wono mumuro tariko kina via konyara kwate mentality ya wata banga manya banta bambari baya ata nga tingo konya kanga tena diri mama bone onyoro nya karata ke tobo konyi na mamu abata ko mokonya ago ikirira egabona uno mweli oy na Kevin na raiga goteba oya kro conclude enyabuto agoteba tu moguche ekero ama Somalia abamura akale ataiyo inki ora advice umwana mumura ogokora gose ingai arabwatirire rinde kwemanya bono watebanga masomalia sokoro abantori bakogenda bunege kundi muntu ngo cyare ko kubara amaigeri asemeti mekeiga abuna baguchiko babasacha ndero masti omalita iyo ngai umuntu arabasa kuyagia buno mwana mumura kwenyoro kinete gose netawoni ngai oranyoro gosemi oboya
Omba tuone kile montaki ndio sasa ni challenges ya ranchiro. But nabo akanda se mitandao. At least aku mitandao ndio kwa seria kamba ka the way sitakire koira. Bona kana akanda asa chimi bigugu. Ama direct of opera mini. At least nabo shikomwa. Or for example tebe akona na pesta kwa mona kumungua. Wandu bana na se family. You have friends. Your uncles. Your dads, they can at least give you tips. At least you montamani. Onye ta wasio kwa ukwana nae. Umujana ngobora ko monna sana. Anne mona abana bamura na baise. Relationship ngoranga chinkwana chiriko tambea unless mo ukwane ndo bunobole. Lakini amangana ali anso ne buna bono momro ya bante ko ebeka ngorora chisokore chiko kolia bia. Chisokore chiko simbia. But bana barako tuku tip opportunity ya chisokore. No meboli yo ko bono. Yes. Wangire for buna le toko na bana ane baba sacha bange. Ani tukole tena wese kemono. Na mama. Yes. Ora ro muchando cho kuruera. But we can urge abantu abarabane the clan elders. Chiefs, at least papa take care of yasing and Jono. Nalipra Panamra. Asia mabori ayo tokragendo mutimoko moke linde tokoirana tokende koligereria mangana ya counseling wose gokonya abana bamura kwetanga kubatanga kurase okoengerwa kwebirengererio nabo igotokwanire amangana yo botumikibwa marioko yogotindi asia abana bamura mutimoko wechitagika ibere linde tonyare kogendera. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bakikuya mandege. Uzito somya ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyumo inyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigoririo gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wigoro igeti byete bwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bombolio mwanone kirijane. amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Local Technical Training Institute elio aibunduse kikosi igaiga wata kikosi bnabono eria ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kobundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering asetokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntobwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntobwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level
level 5 na bwiko na level 6 ejitumila asensema ya community and online working imije skuru igaya keti igotubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibyo gotumika ari nayo kubundisa tule a course ya version design ase level ya 4 na bwiko ne ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate machine chekerero inkoigeria bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigoto kwigeria beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwiko na level 5 nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 ase tokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyu gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabo gutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabo gwaka esimu wetera seti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye iri wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana umwancho muligire na kero tukendete kuligereria omwana omumura nande naki aranyare guturirwa ase amatukayega umwana musubati okanero ase emyaka menge ase chinga kichinyinge yatoka ngaba mura kero kende barorire nga nigo batigirwa asubo kendo batigirwe eroro. Kevin, amangana yoguta ebinyogwa metesharete limbe lakini bona kiro kuligereria enchira abana bamura babeire sikaiga baere ruchinguru alafu amalio gabaingire amalio go yogutinde yes amalio garo aro koterekera ara bamura bange abasai yes amalio abakwanyo kanoro monto akobokere kama changa ekamambi eklab ekamambi abete bintako gutara ko sengo belje akanya kamera mafio fio kaljo one was kanoro mwana for example school ngochi bale baka high school montale school ba kaya mai gari male ta kanto ali mal no so we sincero ka osi we sincero ko si ba no mal mal so mi ero bangu era alinse ya tali ko ereba go bana malio gaya asali ya bana akati kindo ya baso bien amekati ando azao akosoma asala mor kwa bele semon kulingana na malio gaya ayabat mi ko common di moso ban nere gorsan nya sore na andupate eke nyuwa boli e changa yeke nyoro abana bamure myaka emeka kunyora umumura atari ke myaka nonye 25 lakini akoroka no monto isukoro abanka akoroka ne sukoro gwesi mtari gwesi bichanga ko beka umutinye mugimba kandi omusali umuyikange iga inki kyagerera abamura bayikirase amangana buna ekera amura bachirega nambe amakonya ne birengera byo montabwate montabwate birengera muri stable tiembo tuko mwate teba ngisakanda ko chimwa mama pima matega ambe kera mbaru jemi ngo chantulie pe kandi bengo lyane byo nesi ko sibalera wigumbi yako chama teyimo ngene menta 50 ongeza 50 hapo menta onyi
na ndo bono o chakanyara mumura ya kama kurwa tabu atinguru achara tema tara maiga atina tarara to chapemo kurwa rukwe boli akino mano nyalebe to wa tegame wa to asembera ti to estra korro muchanga kande campus bata ikia se kamoli kumbe na malio ga amosalio bongo bono tali kolizo nomo he cannot do manas these are drugs aizina ando siasa akateba inche Inchanga mata. Wano kanya romo moroyo. With the time, the man askunya maroya, the making kaya kanya masalika. The more biranga bikor na isi. Ta koliso nyan endemo. Na Thomas. Abana bamurango ngugi gutabale rero. Naro no chigazeti chikote nga abanyarukango utabale ryoki, lakini kero tokorigeria abamurabu na bono nonyina asichanga. Amangana ali ekenyoroka kanya ukorigeria abalevi abange. Abana abamuraba saya bake ando konyara bali barenga bangaine sicho skuru abange baba nabo baingirwe koza kabisa akabusoka tabanga sikuiza abamurana nabo bagutamono ngagete go abanyaroka abasubati babera abange asonguta yes sinyaruka chigo tumia mali yo gutinda chiri chinyiga wanze sero igara amura kurunga gali ume amura eshida bakwatene libakoro chandons bakanga ume squeeze mu mura nabo gutinda bakomwe ama edire za no moto ya very common by the way squeeze bakana nanka as long as to disturb moto on the west aban bare as long as you maintain it moran awana aje na wewe squeeze yani pare gutinda kwa very common nona abayibuli ona baka basi nungi barate ya bana babo lakini chinyaruke chivisete nzuka university after one aliyokumanga siruka abasubati babere bobe I think 70% of girls were say university igine nderekera yes ngotume kabara malo yo Natalia maru sinasore jare by the common ade ndo yoda kyagara ikiabantu batumeka chipati moko na usine pati yo monto labda na bono kama romonto labda ngwenyarale aiga bata maruzi ne type inya alafu ayangwanya gutumika pi na ngwanya gutumika oliba tenga tema liora tenga tiacha kereria tabwatia kwanza na the last mochakere ba utakene na drink next ibata naona gatas kasida or next was ona kwanya baga wagaje ro meetings na ne baga tena igero wagende kono ko bas ani obongo bwage bokori gasina ana kwanya runa liliwa kagante kana bona liyo ko okore mawanza no speech yewocha ono ngagete squeeze kutumika malugo butentire basa bomurabuka lakini kana tokurigeria bamura oso no nyase ichi street baingire sana umete umwana mumura squeeze utaka kwetu kutanana werusiri moyo yes agia ko gere umete umwana mumura auti watamo speak out bede na kitu ategeru maya squeeze wote watama gote no mwingule kero kwato mochando mwingule usinko gotegera labda usikero kwanye rumo chando de once amule watanga ya obokora kyako yabe mete anya nilira kwa time we explain bede kange mesande menga der gotoka amwibule uze aldons utigana wanyana science ama ya bible na wane skuru wali akanyara labda usino wado usene missing mark lakini ao they have got privileges akwana kwanya rumonto kubeka marks no musaza lecturer no musaza ayibwa sabona kwaje kwaso wakisiliga ora kuulira maswali 40 maswali ya kwanza unogoro kwa kwanza kwa teina class ya gochi wazire focus goso te lunch ngwana awade lunch saa 5 bana goje tega saa 4 alafu gal cha dereso sana no visilia gal no saa ilo ya utukan na waramu tegerera benda we wana kwanya rumonto yo umumura of course ni degree holder kwanza tara graduate so salu sa for the met 40 and tadi na manda weza kugiria max wali watsire kwanya warabono uwate use missing mago ze 5 wasu fa finechenga sugize abantu bakora bakatati 5 wezi watana korta mate muna kortiki atara gotegera gote ingwa korta chikati ngwa jete birasi yon luego tegale ndu explain wata kerega anton of course no atende tino kale tegerega lakini bona ate tokora oro kana mogos yes ono kwanya waranga kwarwa ali kwetu tana watanga kimwe buli wana wacho kondengereri wata the best thing is wrong kwanta watangwa nanga kaga toto uzonyu wata baikaro kwa kira mali yobe binde oko bare relieved at least stress yose wata ale bana anda no ni ngerusi moyo uzenga nganta ndiya bono ngole bomole
Ora ko dero monta ko tena antarasi ga gente ki. Bata stress. Tindi bia. Tindi buya ba. Onya mos ngaka te bintu mne bia kartu achere. Asen kansa ma masomo ngogarali. Osekero what high expectations. Meten roko te bon de colega gana arafu wa fail. Agar wa fail kwa te bon Frustrations chaso abon. Ina mekrania ya wa te bite. Tura ikrani kende yonsi endo telia wa bwata yako. Ona yaso go terusma wada with Kevin. Kevin, do you think nga enchire ye evirengere bi kirokendo abamura bakorengere otebanga okwerusio obomoyo kusenso asayamanga na drugs na linda akonyeke. Na is it the only way? No. In fact, that's the wrong way. Yo monto na rama waza ya hasta como ingera. Atakere or seek advice. These advices na go chirushia savanta ora banaso. Rosonde manto poyo kau. We have like okay, in most schools and campuses there are churches there. Chikana sanchiro. You can go maybe to pastor, or some sacerdote, or some catechist temporarily. We have church leaders. Para bro chikara monto materially iba ara abantu bande. Igona agwa to kombu. Naboko na mara sumutin na mi. Njama yana mnande kana yo nimba to muchano yo no. Nera cha kara south kara muchano yo konyol. Echina chinchira. Otakere kokara lino na ku Russia. Pati banta bange wono konyora kera ko. Kera bawo chibalengo. Osikwanyora nga au olikwate bya gukumbi kyagira korora ngumo. Sacho yo monena cha kongereza. Nga tabwati vesa ya shopping. Kero kendo mumuranga kyogo chikwe gukwate biro monte mechando yao okumbi. Yes. Asa ngomro ba sare ngora ako chira no bote bo no muskwenda uchiga unangera ko wemi. Iga bona ko chibe ke ras ke tayara akon pi. Ora bon tabu atibus na maega. Ekra tabu atibus na maega. Virengera dibugo chabia muengera automatic. Muengera te. Biko muengera igen tawa chiyo kali ko chikiaba ekebe. But asenje entana te wantu na ro entana was what tebi is good. But bugi mabarabu mbolor days life. Yes. But muno ko ita ase ko ita ne deke kan no akol. Ko no ko stress plus ko ita. Anakuwa menda stress yenda zomo iko. Ona ndo te ya. Hiyo pia naona lakini etoke naye tutebe Kevin watemire ko reach out gukwanira abantu wasangire egati ebintu biri wetera lakini kwanyaranga reception tera bengia amarange bya kolekanire esinge ntari muntu ndobwensi ogwa approach ogokonya na kiyogo chigwakora ekrestitution yako ngesinge chikoro muntu ngotwara stress stress is common but and they get my time you have your parents baror yani no chomo no rabe mama te nyarabe no mwana on ni mete tabia there at least na bago ikange akote inga mombura muchando yo noro lakini kiri go muchando yo muno ligere linde nimba de go isinda basa kina basa wakonya because abantu abari kuri sikabara buma abantu bange takari bantu maso gutekereza ama yabara cyaka ngana ki nonya lebe mbijade ndo mutakiramba monta go chawi toma atona matebo nya tra kwanya kai monti gotet hegero monta ta gotet inkyo kar erusio ile family litangane family very basic from your parents. Tell him any other member what answer. Shaka na boli koro. Omo boli yo. Anje kan tege como sinya. Iyo she can engage the family members. Either ko so ba nyama mo ko so. Osomo aka we engage ya ba amura mu abo. Aba muraba they can help him. Baba kwanye ntu muchando kwa bwate ndo ro yanda no buli. Na guchia se bali pata bwa tito tebe e family umete motuka bwango iga konya rolenga maene pi monto na rota bwati aba iboli lakini abwate mechando na abwate stress yes ngwa kwanda bona barandi ntu bwate abasani how can they contribute gocha kwa ene kivna mwenzao ameweza kupata usaidizi they can check on you but umusando muntu li utenda nali kwa to mochando ono musando yo aba chite for example school kwenkalia tubwati se shopping gotumeka tubwati ge okoli votu kusimbo yi
Oyo nawe kana swala mesa ya kwa sana kwa shilingi 500 akote yose kwa tari karakara konjera ka ngora no chibiki ndine kia kwa oso ni tabu atira sumu swala ni mbado musala no lega ka situation yara ese kwa ndombo konja verusijo Bosidare, yata imbata 200, imbata 50, sibasa chiara mwetri, at least one. And I don't know kwa kuna matimu mbora, matu wa bimeboli gana. Mwana tu kwa tata iboli, tu kwa tumuntu raha pone. We will always stood with you. I want swana no muchando, just reach out. Otonya na story like. In fact muntu ya kwanya ka amanya ngane na le valued. Na asense moyende Thomas, counseling, uchasi umwana umomura. Ebintu nebikongo stress nyingi bitambukiro mbira bwana tukoimokia elio kwerusa na nikoseko twara umusima more thabiti asa counseling to wataro chinsamo awo yani usabanta awora nyale ko phase ilibande wa konye orlinze ore rusa seme chando wate ono nzewe kwa na nsomo nyene njagara mbata kama chando iga omsomi tongo zira nate adora waisi boka awa mara boka again daga na zero musomento akawa no ora on daga ramo and then at least by the almost dropped out from school kana inge second semester yes now what I was going through a lot the mata ningwe nete now what my own issues chale ko yaralenda lakini wanonganya wakaronga semester ina alikuwa ndio school nantaki wanoika tengo le tumatemo ya semester wonna karanda le tumatemo nani ninga kale tupake fi brother ana rolling by then busonga akamanya karama tengo le tumatemo renda agasta yawe uling agirone steri wewe wanga project once babel ne tofauti one happening umusonga tema ko understand ona nguru mega ya kana algo nyoro mutando ndo kwense muy bodi na algo te no musonga ase ngote gerara at least na mwele sasa mutando ole ana mwele se ndo kya gerete eronte ya no ne alengi kalole tu ndo korego kangongo akwanite torrenga que todo correcto que mutando yo tara happen ona ngama te meten ko kwa ona nguru ya kante ne karwa mutando ko tara ke to ko wa ukwana one hiyo approach one nzabona nate kwara approach ndo muibo toko ba bona nate utingo ba ukwana at least bono squeeze tenga gonna nyole kana sekete mwende kukwana ndara gore mutanda yo tara kina yes bono ndi na kwarte babe mo tekango no na sebe situation ni bono ngagete bono kiro mutra ba tumundo ndo kwensu ramo konya kare kira seme sando bonejo ana muibo tayo labda ndo wata no chiango chango mento wa bedi se mechali chango tro chingia ko yango ne ra wa tagere se biya ku este ta tagere ro no na ro ra wa tagere ku este ra tagere ro no na ra wa ko o se no nye friends ndo wa ta friends wa support for sana ago tainga formas ga yaro e kama no da ta ga gente de no ta re tu tu ko raki chen chango igana ga ro se chen chen yabo osawate korei kenega orro gosenga no figure out ono kwanya rumo sanyo yo okokonyere in one way or the other kuwa no nyester na umu yula go konya beda we osedi wa gombe ta bibiri mbaro rago ga se kan to ba aggressive ai ba ko lete mbiru keto no na wata no enta kwa ne teninki no na tikete kengita bueno en onto bate muy volcán comete no na we grabone casi ni que yo no monto golia no voy a documentar aquí mundo que cuando va project que ruato musa mbe mana sana Thomas nkagire tenga asengencho eviro viko tomnyo kitumetinga ninki kwale gokolera asichi second sana second sana ndo ta to to balanced empowerment yani nto pasa ko ingredients me egaro to empower agenda yende bueno mrende mumurata tikumanya nyaruga tetumaya mbia mona sana oyo oniga akoro kwa Thomas Omosa na boigo korwa asensemo oyende nere Kevin mogucho mwancho morigere nekere twari kurigereria umano momura korende asengencho yebiro nigo turachi gukorera abu erinde tonyare kuba ribaga onkorogo na makopiyo banyare gusaiga ase omoroberio obo Friday Express mwancho morigere mbia mona sana
ikiagira ogendete kuba umwigeno na inche kuruka Matilda Obaigo bonsi bali banekia kwanyorera iga asinchira iri ya bene na bwigo ingikirano na bravo kubairaniria ambia mono kigimakendera gutigara ime ya Getembe TV ikiagira nayo ri oibwe ngencho asichinga kichonsi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagiti showroom yeito nigo ere engale iyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na woigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na woigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na woigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na woigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na woigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red